Minu arust suureks kasvamine on see, et sa saad aru, et enamus inimesed on sita pead. Kõik on mulle elu aeg öelnud, et sa nägi ülbe välja. Ma ei ole sellest nagu kunagi nagu avalikult rääkinud ja ma ei ole sellest nagu väga kuidagi tahtnud ka rääkida. Ma olen selline pigem pehmem pool. Ma olen full get this. Ma olen ütlen ise tõrata. Ma mingi, kui ma näen teda, I swear to God. Ma vaatan sellise pilguga, et ta vajub maalla. Ma olen mingi Villem ütles sellist asja. Excuse me. Sul on õigus, aga ma ei taha sest rääkida. Me ei saagi tekstind nagu oma vahel messengeris väga. Ma olin lihtsalt mingi, kus sa elad? Kas snäkke on vaja? Ja siis me nagu istusime selle räägid vaata sellised nagu viit kurssi, kes sa üldse oled vaata. Nagu lihtsalt sõike baseline information. Et mingi, mul on kut vaata, mina elan seal. Ei, aga 2 tundi in ma olin mingi, I have been hurt. No tere. Me oleme tagasi uue podcasti episoodiga sel suvel lausa viimast korda. Ja täna jõuab teieni selle suve viimane rannaväljaande episood, peale mida olen ma väiksele, no umbes 6 ajasele pausile minemas rannaväljandaga, et natukene hoogu koguda ja uusi episoode teile sügiseks ettevalmistada. Aga kuna peaaegu kõik selle suve külalised siin saates on olnud mehed, õnneks mõningate eranditega, siis tänase suve viimas osa puhul teeme me sellise girls only episoodi. Okei, minu mõelest kõlab juba väga hästi. Täna tulevad minuga siin Postimehe majas kohvi jooma muusikamaailmas tuntud preilid Ingel Marlen Mikk, artisti nimega Ann Marlen, ning Helena Põldmaa, artisti nimega Heleesa. No tõenäoliselt Ann Marleni ja Heleesana, te neid ka tunnete. Muusikuid on meil palju siin suvehooajal külla sattunud, aga õnneks räägime me veel lisaks muusikale väga paljudel teemadel täna. Nende omavaheline duo jäi mulle tegelikult meelde, kui nad lasid välja koos laulu nimega Igavesti, mis on bang. Ja tegelikult on nad ka omavahel parimad sõbrannad ja just nende omavahelise sõpruse kohta tahaks täna küsida. Lisaks sellele kui üleüldse võtame suuna sellisele 20-ndates naise väljakutsete poole. Natuke räägime vaimsest tervisest, nende kogemusest sellega, oma seltskonna, oma sõprade leidmisest, ka sellest survest olla edukas nende industries, aga ka üleüldiselt elus, eriti just naisena. No ja lisaks muule ka natukene raha teenimisest. Nii et lähme teeme tassikese teed või kohvi mulle ja vaatame, kas meie külalised on juba kohale jõudnud. Tere! Miks see nii pingeline on? Nii et kinnitagem oma turvavööd, otsigem välja mu jooksutossud või tolmuimeja ja lähme alustame. No tere, neiud! Aitäh, et te tulite minuga täna koos ja jutustama! Tere, Maria. Tere. Nii tšau. Ometlik nüüd. Enne oli tšau ja kossib saaki. Nüüd on tere, Maria. Siis sa ütlesid, et sa alustasid tere. Siis me mõtlesime, et ütlema ka tere. Suve kohta on kell veel võrdlemisi hommikune, minu arvates. Kuidas teil sellega on? Kas te olete hommikuinimesed? Ingel, võid alustada, oled sa hommikuinimene? Mina ei ole hommikuinimene. Ei ole. Mulle meeldib kaua magada. Ta ikka magab, vahepeal ikka helistan talle ja laseb ikka kutsuda ja siis tuleb see, jaa, alo, magasid või? Kell on 2. Ma olen 7 tundi üleval olnud. Et ma ei ole ka suur hommiku inimene, aga ma olen hommiku poolne inimene, võiks öelda siis. Mulle meeldib see. Mina olen ka hommiku poolne inimene, mitte päris sõike 5 a.m. club. Kuigi mulle meeldivad hommikud väga. Ma olen viimastel hommikutel käinud oma vanemate koeraga väljas. Mingi 8-9 ajal, siis tegelikult on tore, aga mul ei ole kaua magamise vastu mitte midagi. Mis on mõni teie hommikurutiini selline essential? See võib olla, ma ei tea, asirutiin, mis iganes. Ilma milleta te oma hommikut ei saa alustada? Koffi või? Andke midagi huvitavamat. Ise täna, kui pakkusin koffi, ütsite, et soovite vette. Kuidas siis ma jõin oma koffi ära. Juba. Ei, nagu mul ei ole full hommiku rutiini, sest et ma halustan oma tavaliselt päeva sellega lihtsalt, et ma avan oma arvuti esimese asjana. Sest ma üritan magada võimalikult kaua, et siis kui ma pean tööle hakkama, siis ma reaalselt lihtsalt plaks võtan tööarvuti lahti. Oi. Siis kogemata on 3 tundi mööda läinud ja ma olen mingi... Ma ei ole isegi tiivani pealt püsti tõusnud, sest see on päris karm. Nagu tavaliselt hästi kiire. Aga kui on nädala vahetus, siis tahaks kuulata natuke muusikat ja peikale pannukaid teha ja siuke, ma ei tea, wholesome, ma ei tea, hommik,
Et kui nüüd saaks koera ka sinna majja, et ma olen pikemalt aega tahtnud, nii et mina ootan ka koera sama palju kui Helena. Koera rutiin. Eiga koera rutiin on minu mõelest kõige parem. Mul ei ole endal kunagi koera olnud, aga mul on olnud võimalus teiste inimeste koerasid hommikut jalutada. Miski selle juures on küll, mis hitib teisiti nagu? Nagu lihtsalt see, et sa lähed ja jalutad väljas ja. Korraks. Ma täna käisin ka, ma etsin kõik asjad, et siin koju olist panin pusa selga, läksin pijaamas. Jalutasin ja õhk oli nii mõnus ja lihtsalt kirge mõtled. Kirge kaste on heina sees või noh, muru sees. Lased oma mõtetel ärgata veids. Kaste heina. Kesklinnas või käe? Kaste heina. Mul on aias muru. Ja siis kui mina olen, nii palju kui ma olen sattunud koerta jalutama, ma olen ka seda metsas teinud ja miski selle juures on nagu niivõrd, niivõrd mõnus. Nii et võibolla nagu mõne aasta pärast me kõik saame ka hommikut ja oma enda koertaga jalutamas käia. Ma loodan, et mul on pari kuu pärast ikka. Ma annan teada, kuidas läheb. Ja jääme update ootama siis. No rääkige, kuidas teil suvi möödunud on? Kuidas teil läheb? Mis on midagi meeldevat või toredat, mis te see suvi olete ette võtnud? Ingel, sinul on väga meeleolukas suvi. Võid alustada. Mul on jah väga, väga meeleolukas suvi olnud. Ma otsustasin see suvi, et ma puhkan. Controversial. Reaalselt. Pole ammu olnud puhkamise suve. Aga jah, ma käisin Hiiumaal oma maakodus ja olen perega olnud ja sõpradega. Ja veits toimetanud ka, lõpuks hakkas nagu igav. Yeah. Aga jah, ma lubasin see suvi endal puhata peale pika aastakest toimetamist. Et jah, ma ei ütleks, et väga tegus. Ei, no tegelikult suve algus oli ikka tegus. No seda küll. Ja. Ja, suve algus oli küll tegus. Aga siis jah, ma kuidagi olen puhanud ja nüüd olen tagasi töölainel. Väga mõnus, väga mõnus. Mul on, ma arvan, et minu kõige meeleolukam hetk suvest on veel ees. Ma lähen Londonisse Berliini kohe reisile. Ma lähen sellist toredat artisti nagu Georgi kuulama. Ja ma olen tema kontserdile pidanud minema 3 aastat, aga korona hittis vahepeal. Ja siis iga aasta ma teen aasta alguses 1. jaanuar teen lubaduse. Et see aasta ma lähen. Ja siis ükski aasta ma ei läinud. Nii et see aasta ma võtsin kätte, nüüd ma lähen. Aga muidu ma olen ka nii palju tööd teinud, et ma ei tea, kuidas sa nagu suvi on kuidagi nii kähku läinud muidu, aga sellised väiksed highlightid on ikka olnud, et mingi Peikaga tähistasin 6. Elu koos aastat siis, mis oli päris suur. 6 on mulle üldse väga oluline number ja siis see 6 oli kuidagi nii märgiline, et aga naljaks on see, et iga aasta me oleme teinud midagi üli suurt ja fantsit ja see aasta me läksime metsa. Me läksime mingisesse väiksesse, siuksesse Soome mingisesse urtsikusse, kus on olnud vettega, elektritega, mitte midagi ja lihtsalt ketsmise vett ja käisime saunas. Ja kelle mingi idee see oli? Tema idee, aga ausalt öeldes mulle väga meeldis. Et siuke, ma ei tea, et ei ole vaja alati minna spaasse või piitsale, et mine spas on piitsa. No see on 2 valikut. Ma olingi nende 2 vahel. Et mine metsana. Ei, täiega mõnus. Ma samastun vist pigem sinu suvega, Helena, samamoodi. Meil oli 2 episoodi tagasi just juttu sellest, et mul on endal täiega siuke tunne, et see suvi pole üldse tundunud nagu päris suvi. Sellised nipsuga läinud mööda ja mis puudutab puhkust, siis mina olen augusti viimase nädala endale võtnud nüüd sellise 0 kohustust. Ainult lõbusad tegevused. Näen ära kõik enda sõbrad, kellele ma olen terve suvi öelnud, et ausalt järgmisel nädala vahetusel kohtuma. Nii et ma olen nagu teistpidisele puhkuse laine peal ka olnud. Aga mul on väga äämmel kuulda, et teil on olnud meeleolukas ja tore. No juba teie nendest esimestest interactionitest ja lausetest on tunda teie omavahelise sõpruse sellist üli armsat energiat ja ma tegelikult lubasin kuulajatele siin episoodi alguses ka, et ma teie omavahelise sõpruse kohta ka uurin. Nii et rääkige, kuidas te üldse omavahel sõbrannadeks saite? Ma olen meediast lugenud, et sellega oli üks põnev lugu. Kuule, mis numbril meil see Elisa Huub siin oligi? Elisa Huub ei ole telekanal, jah. Aa, jee, yeah. See oli seal videolaanutuses meil on, jah. Ei, ta on ikka täiesti eraldi leht. Võtta, mis asja? Mul peab veel mingi Elisa pakett selle jaoks olema, või? Ei pea. No kus ma neid papse siis vaadata saan? Anna pult korra siia, ma näitan ise sulle. Näed, laed alla Elisa elamus äpi, logid ennast sisse ja seal ta ongi.
puhub. Telefonis samamoodi on sul Elisa elamus app ja kui arvutis tahad näha, siis lähed läbi brauseri. Kui algus tuleb arve, maksad selle ära, ongi korras. Aa, okei. Okay. No väga hea. Mingit operaatorit ei viitsiks küll vahetama hakata. No just. Vaatame, mis need papsid mulle täna seal siis räägivad. Neil vist tuleb uus hooaeg ka varsti, on ju? Aga vist tuleb küll, jah. Oo, mis teie seal teete? Ma üritan papsile selgeks teha, kuidas Elisa uubi kasutada. Aa, jah. Oota, kus see Elisa uubi vaadata sai? See on väga põnev lugu. Me tutvusime MyFitnessis. Yeah. Queen. Connecting people. Ja see juhtus niimoodi, et ma olen MyFitnessis, ma vaatan järsku, et Hele, sa started following you. Ja siis ma näen teda üle saali. Ja ma saan aru, et nagu... Ja siis tema vaatab mul otsa ja siis nagu... Noh, sa ei saa mitte rääkida. Või öelda tšau, aga kunagi pole rääkinud oma vahel. Ja siis me veits jutustasime. Ja siis ma ütlesin, et sa peaksid mul külla tulema. Lihtsalt niimoodi. Yeah. Et ei olnud varem nagu kunagi kohtanud. Ei. Ja siis ta tuli mulle külla. Ja siis me istusime, sõime mingid häid snäkke ja rääkisime elust ja olust. Ja siis Helen ütles, et mul on üks ülilahe demo, et tahad kuulda. Ja siis pani igavesti demo peale, ütles, et tahaksid featureda siia. Ma ütlesin, et nagu ilmselgelt. Ja wow. The rest is history. Ootaga, ma tahaks väga sinu POV-t sellest kuulda, sest nagu, et seal nagu ma kujutan ette, et sa nagu teed oma mingeid äpse või ja treenid jalgu seal. Jalgu. Ja see oli mingi nagu paus või kuidas sa selle followini seal jõusaalis jõudsid? Ei, seda ma isegi ei tea. Ma nägin teda korraks riietusruumis ja siis ma olin mingi, oi, see on ju see Ann-Marlen. Siis ma teadsin, et ma olin nagu näinud ja jälginud vaikselt, et ta teeb mussi, sest noh, nagu neid naisartiste muusikamaastikul on siuke käputäis on ju ja ma olin juba silma peale pannud, et niimoodi on mingi, et mis mimu see on? Ja siis ma nägin teda, siis ma olin mingi, okei, ma teen kõige haigema fuckboy lükke lihtsalt ja olen mingi tipsu, ma panen sulle follow, likein paar pilti, vaatan, kas ta reaktib on ju. Ja siis täitsa pekis, reaktiski kohe, võttis niimoodi õngel lihtsalt kiinni, õngest kinni, et ma ei lasnud võimalust käest. Ma olin mingi sõps, ma saan sõpsi siit endale. Uskumatu, aga see on nii tore, et teie energiat vaata kohe klappisid. Ma kujutan ette, et kui keegi mind kuskilt jõus oli teisest otsast põrnitseks, hakkaks follow, siis vaataks, kas ma reageerin, siis ma vist läks koju, aga see on väga nõinu. Ma olen suht sarnased vist selles osas, et ma arvan, et nagu... Jah, kuidagi... Natuke creepy minust nüüd, kui ma tagasi mõtlen. Eega nii bold, I love it. Nagu. Aga no see oligi niimoodi, et me, noh, minu muidugi move ka, et ma kohe kutsusin sind endale külla. Ja ma alguses nagu istusime, et vaat, sa ei tunne nagu inimest nii. Absoluutselt. Sa räägid nagu mingi... Esimest korda. Nagu me isegi selliseid... tekstinud nagu oma vahel messengeris väga. Ma olin mingi, kus sa elad? Kas snäkke on vaja? Ja siis me nagu istusime seal räägid vaata sellised nagu viit kurssi, kes sa üldse oled vaata. Nagu lihtsalt siuke baseline information. Et mingi, nimi mul on kut vaata, mina elan seal. Ja selline mingi täiesti... Ei, aga kaks tundi in ma olin mingi, I have been hurt. Nagu täiesti randomlik. Me rääkisime nagu kõik asjad ära nagu reaalselt selle ühe õhtuga. Kõik kartid olid laual, siis ma olin mingi, ta spillis mulle, ma spillisin talle ja siis ma olin mingi, mul on lugu sellelt. Kuuleme seda lugu, kas sa tahad laulda muga seda lugu? Ja siis ma olin nagu, et sa kirjutsid äpselt minu mõtetest. Ja siis nädal aega hiljem läksime stutti. Ja. Siis filmis oma usa video, tegime cover arti ja siis... Järsku olimegi sõbrad. Oh, ei, aga tead, mis interaction meil enne seda oli. Nii. Meil oli see, et oli Raadio 2. Oh, nagu enne seda jõusaal üldse. Ei. Jõusaal oli ära ja siis okay. Tegelikult oli vahepeal Raadio 2, kus mind kutsuti esinema. Ja ma ise kunagi, nagu kuna mu manager ei öelnud mulle, et seal midagi ütles, et ma lähen laulma. Ja siis Elena tuli täpselt mingi umbes... Ma ei tea, 10 minutit enne seda tuli kirjutada, et nii tore, et palju õnne vaata. Et mina võitsin eelmine aasta sama auhinna ja ma ei lihtsalt mingi... Niimoodi spoilesid. Niimoodi auhinna. Ja siis Britt oli seal kõrval niimoodi, et mingi ohoho. Siis ta mingi, jah, ma olen unustanud sulle öelda. Ja siis Helen andis mulle üle sama auhinna, mille tema oli saanud
aasta aega tagasi. Aasta debüüt. Ja siis peale seda me vist kunagi peol siis kuidagi veel jutustasime natukene ja siis läksime minu juurde. Issand, kui tore. No, see on täpselt selline nagu definitsioon sellest girl best friends energiast. Ja mul on nii hea meel, et nagu te oma vahel selle energia klapite. Me just enne tänast episoodi rääksime, et ma täiega tahaks, et selle suve lõpuks tuleks meil selline nagu väike tüdrukute chat on ja, ja no sõprused ja inimesed su ümber on ilmselgelt nagu nii suure tähtis osa sinu 20-ndatest ja mul on nagu nii lahe kõrvalt vaadata, kui väga te nagu energeetilisel tasemel oma vahel klapite. Aga üldse siin on täna selline väga girl power energias on suht I love it, I'm here for it. No kui teie kohtumislugu oli juba nii crazy, siis nagu mind paneb see kohe mõtlema, et mis on nagu üldse kogu teie sõpruse peale üks selline kõige meelde jäävam või hullumeelsem mälestus koos olnud. Okei, ta ei pole ma hullumeelne, aga meelde jääb midagi, mis teil nagu südames oma kohta hoiab. Minu jaoks on kõige toredamad või nagu mulle kõige südame lähedasemad need korrad, kui ma su juures sleepoveril olen. See on nii cute. Sest ma ei tea, ma olen ise ka suht selline, mulle meeldib süüa teha ja mulle meeldib hoolitseda oma sõprade eest, aga Helena juures on selline mingi spa weekend. Niimoodi, et me läheme sinna, Helena teeb õhtusööki, siis me teeme näomaske, siis me räägime juttu poolööni ja siis hommikul märkame üles, siis Helena teeb kohvi. Ja ma ei tea. Hommikusööki ja sõike poputamine. Ma tahan teie juurde sleepoverile tulla peale seda halloo. Ei, ma arust nagu sõike, ma ei tea, nagu sõbrannade poputamine on üli tähtis. Sest et, ma ei tea, sõbrannasid on, noh, ikka, ma ei tea, mina ühe käe kokku ei loe. Ja, et kui sul on nendega, noh, ma ei tea, kõik on suureks, kas on kõigil on omad elud, et sellised momente, kus sa reaalselt oled nagu kahekesi mingit sleepoveril ja sul on võimalus, ma ei tea, kahekesi kaisust tuttu jääda hommikul panjukaid süüa, nagu ei tule väga tihti. Et, siis, ja meil tegelikult isegi nagu, me ei näe üli tihti. Ei näe, meil on see kuidagi, et vahepeal võib minna nagu mingi kuu aega mööda ja me ole näinud. Ja siis, kui sa USA's olid nüüd, siis me ei näinud üldse nagu, väga pikka aega. Et pigem on jah sellised, kas me näeme kuskil mingitel, kas me esineme või mingitel üritustel või siis jah, me nagu teeme sellised üli girlisid, mingi lähme autoga sõitme ja kuuleme mussi, laseme üksteisele oma demosid ja et jah, meil on selline, alati kui me nagu oleme koos, siis see on üli nagu tähendusrikas, et ma võibolla sellepärast tookski välja selle sleepoveri, sest need on sellised see nagu hästi isiklikud ja siirad. Minu jaoks on kindlasti meie esinemised. Nagu lava jagada oma parima sõbrannaga on ülihaige. Nagu üleüldiselt teiste inimestega koos esinemine on selline, ma ei tea, et sa nagu toitud teise inimese energiast ka nii palju, aga see lugu ja kuidas rahvas selle loole kaasa elab, kui me laulame ja mingi hüppavad ja karjuvad, igavesti. Ja ma ei tea, nagu et ma alati vaatame teine selle mingi full silma ja nagu laulame nagu oma vahel. Ja selline, üldse jah, et see oli mingi, noh, võibolla isegi osan nagu kunagi unistada sellisest asjast, aga see on meie enda jaoks ja hästi nagu ilusa tähenduse. Ja seda on näha, seda on kõrvalt täiega kiirgab teist seda energiat. Ja see oleks nagu värsked pigid arv. We're married! Esimene intervju peale abiellumista. Eiga sa mainisid korraks seda nagu dünaamikat on ja et ta ei näe väga tihti ja minu mõelest see on nagu hästi lahe on see, kuidas iga parima sõbrannade nagu dünaamik on väga erinev. Ehk siis, kas ma saan õigesti aru, et te olete pigem nagu need tüübid, kes igapäevaselt teevad oma asjana on ju busy biid või busy hiiumal puhkamisega või mis iganes paras ja kui käsil on, on ja. Ja siis niimoodi kord kuus või nagu, noh, mitte nagu regulaarselt, aga siis kui jõuate, siis te tulete totaalselt üksteise jaoks kohale. Me vahepeal ikka lihtsalt facetimeime ka mingi 3 tundi järjel. No võt, et see on jaja. Et see on nagu ka see lisas spice and extra nice, et Kui tõesti ei ole seda hetke, et kokku saada, no ongi, vahepeal on elu päriselt ka nii kiire. Yeah. Ja minu arust, ma ei tea, mul on olnud sellised sõpru ka, kes ei mõista seda, et nagu ongi kiire, nagu tegeledki nii paljud asjadega, et see on okei, et samal ajal sa arened nagu üksinda edasi, aga teie sõprus ei jää ju kuskile, et tulete kokku ja siis on see klik nagu täpselt sama nagu viimane kord, kui
Nagu poleks aega vahepeal mööda läinud. See on see lahe asi nagu täiskasvanud sõbrannade puhul või täiskasvanud suhete puhul eriti, et võib-olla ongi vahel, ma ei tea, kuu mõnikord isegi kaks või nagu pikad ajaperioodid, kus sa lähed teed totaalselt mingit oma asja ja siis see nagu hetk, kui sa saad selle oma inimese juurde tagasi tulla olla mingi sai kujuta, et mis vahepeal juhtunud on. Oh my god. Ma olen tavaliselt nagu out of breath. Me nüüd nägime üks päev, ma käisin Helena juures õhtusööki söömas ja lihtsalt hingata ei saa, sest lihtsalt nagu... Ja siis on niimoodi, ja siis me käisime seal ja vahepeal oli see ja siis me lihtsalt... Ma olin mingi... Mida? See on best. Kõik need nagu kolmetunniste FaceTime'ide jutud on alati kõige mingid controversialimad ja haigemad teemad ja lood, mis saad läbi. Aga ma arvan, meil on oma vahel, miks see nagu klik tegelikult on... Või oli nagu koheselt, ma tunnen, et me oma nagu eriala pärast ka nagu suhestume üksteisega, et ei ole väga palju inimesi, kellega sa saad sellest rääkida või nagu arutada mingid küsimusi, et ma tunnen, et sa oled mind hästi palju õpetanud nagu noh, kogu selle muusika poole pealt ja kuidagi alati toetanud mind ja see on alati hästi vastastikun, et me kuidagi, kui üks on siin, siis teine aitab nagu samale tasemele tagasi, et see on... Et jah, võib-olla sellepärast on ka nii eriline, et jah. No me oleme nüüd peintinud kuulajatele sellise ideaalse muinasjutu pildi, aga rääkige, kas te oma vahel kunagi nagu vähemal või suuremal määral raksu kalete läinud, kas on vahel mingi draamat ka olnud või kui mitte suur draamat, siis mille üle teil nagu erimeelsus üldse tekib? Meil ei ole mitte kunagi meil olnud ühtegi tüli. Väga boring, aga ma ei tea. Ma ei ole väga controversial inimene. Ma nagu... tunnen, et sa nagu üks päev elus, nagu, kui sa leiad enda kõrvale inimesed, kes mõistavad sind 100%, siis see ei ole nagu... Et ma tunnen, et mul ei ole väga nagu elus aega selle jaoks, nagu, et tülitseda ja nagu, et kui midagi on nagu valesti, siis sa saad alati rääkida ja pigem sõbrad peaksidki olema need inimesed, kes sind aitavad elus edasi ja mõistavad sind. Et võibolla, kui sul on, ma ei tea, vanemad vahepeal ei mõista sind või nagu sellised olukorrad, siis pigem nagu sõbrad on need, kes on hästi sellise pehme armastusega ja kes nagu tahavad, et sul läheks elus hästi. Jah, me pigem oleme need, kes käivad. Oma enda draamasid nagu jagamas kahe vahel olla mingi teem. Siis ta on mingi teem, vaata. Et sõike haip meil mingi, saaks võinud öelda nii ja mingi... Helen on alati see vend. Ma olen selline pigem pehmem pool. Ma olen full getta. Helen on full getta. Ma olen ütlen ise talle, vaata. Ei reaalselt. Ma mingi, kui ma näen teda, I swear to God. Ma vaatan sellise pilguga, et ta vajub maalla. See on nagu best kinds of story times on need, kus su see parim sõbranna saab full on ventikasse tõmmata. Siis tuleb veitsa aja pärast, oled mingi tegelikult on chill ja siis sõbranna niimoodi. Ära, mulle ei ole chill. Ei ole. Võtame selle teema uuesti läbi praegu ja räägime uuesti need asjad üle vaata, millest eelmine kord aru ei saanud. Oi, kui palju samastumist on praegu lihtsalt sellega. Ei, need FaceTime'id on alati iconic, vähemalt minu kogemus on ka. Mulle meeldib see Helena nägu, kui räägid midagi üli haiget ja siis see on tallest niimoodi. Mina olen ka alati pigem nagu see reactive tüüp. Võib-olla see on see dünaamika, mis minul on nagu oma parimate sõbrannadega ka. Aga jah, ma olen just see sama pigem, kes on nagu mingi... No way! Ja siis sa pole full on game plani paikane, lepite kokku nii, sa oled sinna, sa ütled täna niimoodi, sa tood välja need argumentid, sa oled karm, okei, sa oled kuri. Ja siis see sõbranna tuleb kahe päeva pärast tagasi ja mingi, no jah, me rääkisime ja... Te rääkis meie kõik sai korda. Kõik sai räägitud ja kõik on nüüd hästi. Ta oli nii nui nui. Kõige õnneks meil on... Tegelt on hea poiss. Ma ei hakka nagu sugu tooma, sest sellest väga ei ole. Ei, no sina ütled mulle ka. Ma ütlen talle ka, jah. Tegelikult see on nagu mõlemat pidi. Klassike poisa juurde. No okei, kui te ütlete, et teil oma vahel nagu connection on väga easy going, ei ole nagu väga millegi üle üldse nagu eri meelsusi tekkinud, siis nagu korra teid eraldi vaadeldes, kas te olete pigem nagu üksikute sõprade inimesed või sõpruskondade inimesed? Mul on ikka sellised vähesed sõbrad. Ma olin hirmus social butterfly, kui ma olin gümnaasiumis. Nagu ma olin kõigiga sõber, kõigiga kogu aeg hängisin, viitsisin teha, rääkida, kokku saada. Ja siis nüüd mul on väga, väga kindlad sõbrad välja kujunenud, kes on mul olnud siis kas juba mingit põhikoolist või aastaid või see friendship, mis bloomis mingi aasta aega tagasi on. Ja, kaks tegelikult, jah. Ma ei tea, ma ei jõua keep upida suurte seltskondadega või
ma ei tea, käia pidutseda või mis iganes, nagu need ajad on minu jaoks veidikene möödas. Et kui ma olen, siis ma tahan mingi katani õhtuid sõpradega teha ja käia kuskil kuu aega palil ja chillida palmi all. Mitte mingi, ma ei tea, läheks nüüd nädalasele penderile. Sa vai võtke telgid kaasa. Lähme jooma. Ja lähme jooma. Jooma. Aga ma ka nõustun. Kuigi mul on koolisõprade selline suurem punt, kellega me aegalt näeme. Aga jah, kuidagi ka noorena oli hästi palju sõpru ja tuttavaid ja see on vist nagu paratamatu, sa tegelikult otsid elus endale neid inimesi. Aga siis mingi aeg kuidagi analüüsid ennast ja mõtled üldse nagu esiteks, milline sõber sa ise tahad olla. Ja millised sõpru nagu sa soovid enda ellu, et kõik inimesed ei olegi kõikide jaoks, see on ka nagu okei, kui inimesed nagu lähevad ära su elust, et see on mingisugune loomulik nii-öelda elukulg, et mul on ka välja kujunenud nagu väga lähedased sõbrad, keda ma nagu usaldan ja see kuidagi turvatunne ja üldse nagu olla hea sõber on ka nagu oskus, et ma olen seda nagu sellele keskendunud ja minu sõbrad samuti. Plus minu arust suureks kasvamine on see, et sa saad aru, et enamus inimesed on sita pead. Sorry. Fakti. Bleep that out, aga nagu tõsiselt. Nagu, et, see on nii õige. Nagu enamus inimesed on vägagi lihtsalt omakasupüüdlikud. Nad tahavad sult midagi ja kui nad saavad selle kätte, siis nad liiguvad edasi. See on nagu, ma ütleks, et see on inimlik ja, sai, ja sellepärast nagu head sõbrad, kes ei vaata sind kunagi läbi. Nagu selliste kogemuste on kõige olulisemad. Yeah. Aga jah, ma ei tea, kas ma nii, nii karmid sõnuga brutaalselt seda ütleks, aga, aga jah. Kas just nagu, okei, okay, no sitabad sitapäedaks on, aga kõigiga sul ei pruugi ka seda energeetilist klappi olla lihtsalt. Ja ma olen see on nagu, ülioluline minu no, arust. Täpselt ja mida, nagu, mida ma olen ise kogenud, olles küll ainult 20, aga siiski, nagu iga aastaga, mis ma saan vanemaks, seda vähem energiat on mul kunstlikult seda klappi tekitada. Yeah. Nagu sellel, sellel lihtsalt ei ole mingit mõte. Sa pead vahel nagu pingutama mingit inimest, aga mis on ka okei. Okay. Aga lähedaste sõpradega on see, et kui sul on nagu tõesti sittuju ja sa saad helistada oma sõbrale, sul on üli sittuju ja sa võibolla isegi teed selle sõbratuju veid sitemaks, siis ta ikkagi nagu on sul olemas ja nagu astub selle ühe sammu sulle lähemale, et aidata sind, et nagu ma hindan seda väga oma sõprustes, et ma saan olla täiesti selline nagu ma olen ja tunda neid kõiki emotsioone ja mu sõbrad on olemas ja aitavad mul lahendada neid asju muga koos, et jah, hästi kuidagi turvaline on olla ja elada niimoodi, et sa oled leidnud oma kõrvale need inimesed, kes sind hoiavad. Absoluutselt. Sa mainisid seda heaks sõbraks olemise oskust ka ja minu mõelest nagu kõige paremad ja väärtuslikumad inimsuhted elus on need, mis panevad siin mõtlema selle peale, milline sõber või kaaslane või, või noh, kes iganes sina oled. Ja nagu ühelt poolt, jaa, see on parim, kui sul on see connection kellegi teisega, aga kui sul siis nagu tabad end, või noh, minul on vähemalt on, kui ma olen tabanud end mõtlemast, et okei, aga kuidas mina saaksin temale paremini toeks olla või kuidas mina selles olukorras käitusin, siis see on nagu veel mingi täiesti uut moodi väärtus, mis on nagu niivõrd lahe. Sest Helena nagu ongi, meil ei ole kunagi väga konflikt olnud, sest ma tunnen, et me oleme nagu, me tutvusime nii nagu vana seas, et sa nagu arvatavasti ei saa nii lähedaseks inimesega, kui sul ei ole seda klappi, aga mul on nagu eluaegne sõbranna, kellega me kunagi nagu ainult tülitsesime. Ja nagu me olime, aga me oleme nagu aru saanud, et me olime nii sarnased inimesed ja täna me oleme õppinud üksteisele olema nagu olemas täpselt selles nagu vormis, mis me tahame, et nagu teine inimene vastu oleks. Ja see on nagu no, nii, sa ise nagu tunned, kui palju sa nagu arened läbi selle, et sa õpid nagu olema mitte isekas, et minu sõprus see kõige suurem nagu külg on see, et sa pead õppima olema mitte isekas. Absoluutselt. Ise tuu, jah, väga õige. No me korra läks nagu jut selle omakasupüüdlikkuse peale ja minu meelest kõrvalseisena küll tundub muusika industry väga selline no, inimsuhete koha pealt huvitav keskkond. Kui palju teil on kogemust no, nende samade nagu transactional suhetega, mis nagu ei ole võib-olla ka kõige meeldivamad on. Ma sanon, et mingi piirini tegelikult iga nagu koostöö ongi noh, transactional on ja aga ma just mõtlen seda, et inimesed, kes on ma ei tea, fake friendly või mängivad, et te olete pestukad ja te võib-olla olete mingi korra kuskil üritusel näinud, et mis kogemus teil sellega on? Kõik tii ladukennud teil lauda palun. mul no, üleüldiselt nagu muusikamaailm on nagu nii pisikene, et kui sa nagu
if you wrong someone, on ju, et siis põhimõtteliselt kõik teavad sellest nii kui nii. Ja mul nagu endal, siis kui ma veel täitsa nagu alustav artist olin, siis ma arvasin ka, et mul on nagu väga lähedane sõber, kellega ma tegin laulu koos ja see laul oli päris pikalt sahtlis ja ma ei tahtnud, et see laul enam pärast avalikustatakse. Ja siis oligi jutt, et tavai, mina ei taha, et see laulu jõudaks, ma olen nagu oma artistikarjärjest nii palju edasi liikunud, mina ei näe selle laulu väärtust enam ja ta ikkagi pani selle laulu üles, kus siis ma olin peal. Ma siis nägin, et see laul läks üles. Ma nägin, et see laul läks üles. Ma olin täiesti mingi... Jou, et me ju rääkisime, et see laul ei nagu lähe üles. Ja siis ta ütles, et ei küll sa kunagi tänad mind veel. Ja siis ma olin mingi, ma ütlesin, et tavai, et ma reportin su accounti, sest ma pidin nagu ähvardamiseni minema, sest ma olin mingi, et ma ei taha seda lugu ülesse, ma reportin su. Ja siis, kui sa reportid kellegi, siis sa võib nagu kogu oma kasutaja ära kaotada põhimõtteliselt nagu seal muusikaplatvormil. Ja mis ta siis selle peale tegi, oli võttis seal laulu maha, siis kattis minu osa ära ja pani screenshoti meie vestluseks selle laulu pildiks siis. Et kui sa selle laulu avasid, siis sa nägid meie vestlust, kus ma ütlen talle, et ma reportin su, kui sa seda maha ei võta. Ja ütleme niimoodi, et selle inimesega ma nagu enam ei suhtle. aga sellist nagu... Jumal. Ütleme siis nagu blatant and disrespecti artistide vahel nagu mu arust... kuidas saab üldse selline asi tekkida, et sul peaks olema nagu alati austus teise inimese loomingu vastu, teise inimese töö vastu, teise inimese otsuste vastu, kui tema otsustab viimasel hetkel nii, siis nii on. Ja ei ole mõtet suruda, ei ole mõtet peale käia, et mul on nagu neid olukordi veel olnud, kus ma olen teinud loo ja siis inimene on nagu ja teine inimene on siis nagu jällegi nagu peale surunud, et avalikustame ja ma olen mingi, ma ei taha seda lugu enam välja panna, et mul on muud projektid, ma teen muid asju nagu, et kõik asjad ei ole mõeldud selleks, et ma ei tea, ma lähen nüüd stutti ja kõik, mis ma sinna stuudio mikrofoni salvestan, see peaks nagu välja minema absoluutselt saad on lihtsalt laulud mis see on nagu mingi inimlikkuse tasandil ka, et nagu me kõik teeme muusikat nagu salapärast, et meil endale meeldib seda teha. Ja vahepeal mina isiklikult arvan seda, et ma olen ka palju koostööd teinud erinevate inimestega. Ja nagu sul on see võimalus, et alati sul ei ole seda klappi ja see on okei. Et ma ise olen ka kuidagi pidan nagu vahepeal leppima sellega võibolla olla siis seal teise poole peal, et nagu et võibolla see ei ole päris see, aga see on nagu, kas see kasvatab sind inimesena, õpib sind rohkem panustama enda muusikasse ja leidma seda, mida sa ise tahad teha, et nagu meil vedaski selle koostööga. Ühegi oleks olnud, kui ma singli kutsunud, on mingi, tead ikka, ma ei taha siin seal olu peal. Aga et jah, selline nagu mõistmine ja nagu et jah, ma ei oska isegi nagu, austus jah, teise nagu artisti vastu, et minu jaoks oskus nagu kommunikeerida inimestega ja rääkida ilust ja kuidagi nagu et inimesed vaata võtavad käsju väga isikliku poole pealt ja nagu sa ei saa sinna kunagi midagi nagu pahaks panna. Hästi raske on see, et ma olen nagu ilge people pleaser ka, nii et kui ma ütlen ei, nagu saad aru see moment, kui ma ütlen ei, ma tahaks lihtsalt ära surra, sest ma ei suuda. Ja siis kui tuleb mingi vend ja on mingi, aga palun, miks mitte vaata, aga sa oled oma otsuse nagu teinud juba. Ja siis sa oled seal mingi, ma ei taha. Ja sa oled isegi nõus nagu crossima selle nagu laini ja olema nagu mingi, et aga päeva lõpuks nagu jah, me peame vist õppima lihtsalt nagu seisma enda seladaga, et Helena on mulle üli palju õpetanud, et ma ka õppisin ütlema ei, üli raske. Nagu läkin selles väga suurest, et ma ei oska kuidagi, ma tunnen ennast hästi nagu halvasti, et see on nagu mu jaoks keeruline inimestele nagu ära öelda. Ja isegi kui sa ratsionaalselt võibolla saad aru, et sul on iga põhjus ja õigus öelda ei, eriti mis puudutab nagu loomingut, mis on niivõrd isiklik asi on ja et kui ma otsustan, et ma enam, see ei ole mina enam, see on nagu niivõrd isiklik, ma olen austatud šokeeritud kogu sellest loost praegu. Üldse selles mõttes ma arvan, meie kahekesi nagu kirjutame väga suuresti nagu enda südamest, nagu enda mingitest südamevaludest ja
et nagu see on nagu minu jaoks nagu eriti karm, et kui sa oled pannud oma mingit et noh, näiteks ma kirjutasin kogu oma albumi hästi pikast ajast oma elus, kus ma nagu, mul olid hästi halvad inimesed elus, kes ei osanud mind hoida ja kuidagi ma tunnen, et ma ise panin nagu kogu selle valu sinna muusikasse ja ma sain tänu sellele kuidagi sellest edasi liikuda ja kui keegi nagu siis ei mõista seda või ei oska nagu empaatiliselt nagu suhtuda sellesse, et noh, ma võin ilusti rääkida, ma olen üritanud nagu alati ellu suhtuda niimoodi, et sa pead inimestega olema väga heatahtlik, sest sa saad seda täpselt sama vastu. Ja kui sa elus koged seda, et sa ei saa seda vastu, siis see ei ole nagu sinu kätes, et ma üritan inimestesse alati suhtuda hästi, isegi kui nagu they have done me wrong. Ma ei tea, et muusika maastik on, seal on igast erinevaid inimesi, kõigil on oma arvamused ja oma tujud ja tunded. Aga minu arust jah, nagu ei on täislause ja minu arust sellest peakski nagu ja teiseks nagu minu arust, see on nii väike maastik, et ma ei saa nagu aru, et kui inimesed ei toeta üksteist, et jah, kuidagi sellel pisikeses nagu konnatiigis on hästi kerge kuidagi üksteise peale kade olla ja nagu vaadata, et kellegi läheb juba hästi, siis ta ei meeldi mulle, aga minu jaoks jah, kuidagi selles väikses Eestis, et kõik on su sõbrad. Et siis minu arust me peaksime toetama kõik üksteise teekonda, sest et muusika on jah, minu jaoks nii habras teema, et see on hästi, ongi hästi isiklik. No minu mõelest on ka teatud tüüpi inimesed, kelle puhul nagu sa näed, et kui sina oled oma selle leiband lauale, siis see toob neile, okay, ma ei oska öelda, kas see toob neile mingit naudingut või rõõmu, aga nad nagu nimetanu sellele, et sa juba seisid enda eest on ja nagu astusid enda jaoks selle sammu, ütlesid, ei ja ilma nagu põhjendamata, siis nad nagu meelega pushivad siin edasi. Nad ongi mingi okei, aga kuule, see on ju no, see sama veenmine, mida ta nagu tõite ka on ja nagu nendes olukordades ma olen ise kogenud võibolla nii raske ise endale nagu kindlaks jääda. Ma kujutan ette, et tegelikult nagu kuulate seas on kindlasti inimesi, kes on nagu midagi väga palju sarnast kogenud. Kui te peaksite neile mingisuguse nipi andma, noh, sa ütlesid Ingrid, et Helen on siin õpetanud enda eest seisma. Mis see nagu mõtteviis võiks olla või mida endale enne sellist olukorda meelde tulatada? Ma arvan, et minu jaoks see kõige keerulisem on sellepärast, et ma olen hästi empaatiline ja ma, kui näiteks keegi on, ma ei tea, käitub minuga halvasti, siis ma üritan alati analüüsida, kust nagu valukohast see tuleb, sest üldiselt, kui sul on nagu, noh, nii-öelda sa oled neutraalne mingi olukorra suhtes, siis ei sütita sind mitte kuidagi. Aga jah, võibolla isegi kui sa oled mind õpetanud enda eest seisma, siis minu jaoks ikkagi on alati see, et ma tegelikult tahan inimeste vastu hea olla. People pleaser. No, et nagu, ma ei tea, ma võibolla võtan nagu enda südamelt selle kivi ära, et ma nagu tean, et ma ise vähemalt astusin selle sammu nagu sinna poole. Ja sa ei saagi alati vastutada ja minu jaoks nagu oskus võibolla üle saada selles, et keegi on üli vihane su peale või kellegi ei sobinud sinu otsus, isegi kui see otsus oli sinu jaoks õige ja ei puuduta kuidagi teist inimest on ja et siis oskus sellest nagu edasi liikuda ja mõelda, et sa ei saa nagu vastutada teise inimese tunnete eest ja me kõik vastutame nende eest ise ja mina saan vastutada selle eest, et kui ma olen teinud oma seisukoha kindlaks, kas siis nagu väga ilusate sõnadega ja tema ei mõista seda, siis ma pean lihtsalt oma eluga edasi liikuma. Et rohkem sellist nagu heatahtliku pohuismi. Oh, heatahtliku pohuismi lavit. Mina ütlen, et otsi endale tagala. Ja otsi endale sõbrad, kes sind hoiavad. Minu Peika on ka minu manager ja üli hea on, ma ütlen talle, ma ei taha teha, ütlen neile edasi ja siis ma lähen ise ära. Ja mul on ka see card muidugi alati. Ma lihtsalt olen nagu mingi ütle siis neile. Ja, siis, ja meie managerid ütlevad ka. Neil on nagu täiesti suva. Nad lihtsalt on. Faktid on see, et mehi miski pärast ikkagist respekteeritakse rohkem. Kui tema ütleb ei, siis on jutu lõpp selge. Kui mina ütlen ei, siis ma pean 5-6-7 vabandust tooma ja paast ennast tundma, kolm korda nutma ja panika hoosaama. Ja siis võibolla pärast seda mingi kuu aega kassima ja mõtlema, mis ma oleks võin teisi seal. Mul on sellega vähemalt hästi, mu manager on ka naine. Ja meil on nagu, aga jah.
Ei, no se, ja managerit teevät God's worki konkreettisesti. Kuikin, nagu, vot, minä olen itse kokenut, että tihti peale se nagu, kellelegi teisele selle ei-ütlemise lykkäminen ei ole minulla alati olukorda lihtsamaks teinud. Sest se pigem on se, että siis ma nagu põgenen on jo selle asemel, et seista enda eest. Ja see on huvitav, et sa nagu selle soo teemas ja siis sa tõid, sest nagu, see on see klassik stereotüüp, et kui mees ütleb ei, siis ei ole, nagu, ei ole arutelu. Ei ole vaidlus. Ei ole üldse nagu, küsimust. Ja siis iga kord, nagu, ma olen ise ennast lihtsalt kõrvalt märganud, et sa lähed, nagu, ma ei tea, koostööpartnerile, kellele iganes ütleme ei või ei sobi. Me mõtlesime nüüd siin niimoodi, lähed mingi kredi 10 siukse nagu kurviga enne, teed mingi pika soojenduse eelmängu, et siis võibolla meile ikkagi see vist nagu ei sobi. Vist. Selle asemel, et lihtsalt öelda fucking, et ei. Pole teema. Et see on täpselt see sama oskus, mida mina tunnen, et ma pean enda puhul kindlasti veel lihvima, aga see on empowering, eriti kui sul on nagu sõbrannad ja head inimesed su kõrval, kes hiljem saavad sulle kinnitada, et jaa, see oli põhjendatud. No üks hetk sa elus nagu vähemalt minu jaoks, sa lihtsalt märkad, et sa teedki kõige rohkem tööd endaga, et sa nagu lood enda sees tegelikult selle keskkonna, kus sul on hea olla ja see noh, mõjutabki inimesi, kes su ümber on, aga sa oskad seda nagu valikut ükset teha ja just, et see läheb nagu, et ma arvan, et kõik nagu rasked asjad, mis me elus kogeme, et nad ei kao kunagi kuskile, me lihtsalt õpime nendega kohanema. Et kuidagi, jah, et need on sulle tuttavamad olukorrad ja sa oskad näha enda sees, mis sind nagu viibrivist välja ja sa jääd nagu sinna teile. Ja oskad ka valmis olla selleks, on ju. No, siuksed spillid ja siuksed fakta meil siin täna. Laura teeb pärast mingi inspireerivate kvootide postitusele. Palun, me vajame seda Laura. Kõik on väga head mõtted, jo. No, me tõmbame sellele sõprade teemale korraks nagu lipsu peale. Me natuke selle industry jutuga puudutasime noh, nagu töövaldkonda teie jaoks on ja no niivõrd kuivõrd. Ja mida mina olen tunnud ja noh, inimestega rääkides ka aru saanud on, et lisaks sellele survele 20-tes noh, leida oma seltskond, omad inimesed, need, kes on minu, need päris inimesed, on seal kõrval ka see surve eriti naisena minu meelest teha nagu mingisugune selline kujuteldav timeline, mis sul on. Tuib küsida vanat alata? Ma saan 26 kohe. 26 ja sa oled 24. Mina olen 24. 24 on, ja. Et noh, see on, kõikidel on see sisemine timeline võib-olla erinev on, ja. Aga just kui see, et jah, et igal türukul on mingi unistus, et jah, kui ma olen nii vana, ma tahaks oma esimest last on, ja siis sa stressad kodus. Minul oli see, juba mul on ammu möödus. Sellega näist. Et kui palju teil on endal nagu sisemis seda pressureit olnud, et ma pean mingiks hetkeks olema oma, ma ei tea, karjääriga või isikliku eluga või suhtega või pereeluga või millegagi iganes kuskil maal. Et palju te seda survet olete ise kogenud? Mul on naljakas lugu sellega. No nii. Käisime just, noh, ütleme, et mingi 2-3 kuud tagasi käisime kogu selle, noh, muusikaseltskond, kes mul on mu manager, manageerib siis veel Villem Trillemit ja Plutot ja Kavvi. Ja me käisime siis kõik koos väljas hängimas, söömas, joomas, juttu ajamas ja istusime laua ümber. Ja siis mu peika oli ka just 26 saanud ja siis Villem vaatab mul otsa ja küsib, et aga kuna vana sina siis oled? Siis ma ütlesin, et ah, noh, ma saan ka see aasta 26, ütleb, no siis on sul varsti aegi lapsi saada. Ma olin mingi Villem! Villem, Trillem ütles sellist asja. Ei, nagu, see oli nagu naljaga, ja, aga ma olin lihtsalt mingi excuse me. Sul on õigus, aga ma ei taha sest rääkida. Sul on õigus, aga ma ei räägi sellest. Ära hakka mu õhtud praegu rikkuma siin. Ma ei viitsi kuulda seda keldiksub juttu, on ju. Et jah, ma ei tea, siuke mingi expiration date nagu tiksub mingis mõttes kuklas, et ma saan 26 aasta. Oh, siis sa nagu teed mentaalseid arvutusi, et okei, kui ma saan 28-selt hakkan plaanima, okei, 29-selt äkki saan esimese, siis tähendab seda, et kui ma 40, siis mu laps on 10 alles. Nagu, oh my god, no, et see mingi nagu stress tuleb hullult välja, aga ma olen aru saanud, et ma ei tea. Ma ei ole valmis, aga ma arvan, et keegi kunagi ei ole valmis, kui just see inimene päriselt ei ole valmis ja noh, mul on selles mõttes mingi kindlus olemas, et see inimene, kelle ma koos olen, tõenäoliselt temaga on siis need titted maia tulevad. Palju neid tuleb ja millal tuleb on nagu, ma ei tea, toks kohe ära kõigepealt. Alustame ikkagi. I just want a dog. Just täpselt. I just need a dog.
Kuidas sinu linkel selle teemaga on? Ja see ei püsigi nagu ainult see pere või laste aspekt olema, aga nagu ka tööalaselt tegelikult, et selleks vanuseks pean olema seal maal, noh, mis iganes. No nagu ma mainisin, siis mina juba pisikeses saadik unistasin, et ma tahan väga varakult lapsi saada. Mina nagu täiega ootan. Aga, crazy girl. Crazy me. Aga ei, tegelikult ma olen päriselt üli elevil ja ma täiega ootan seda aega, kui ma saan oma lastele õpetada kõik asju, mida mina selle maailma kohta tean ja nemad saavad mulle igast asju õpetada. Aga oota mind ära, teeme koos. Oot, okay. Ma ootan sinust 100 ära. Aga et ma pigem arvan seda, et lihtsalt sa jõuad ükselt nagu... Noh, et ma olen praegu 24, ma kunagi vaatasin 24-aastat inimesi, mõtsin, et nagu, neil on nagu korras. Neil on nagu ülinorm. Nad teavad, nad nagu saavad asjadest aru. Olles ise 24, kõikidest asjadest ei saa aru. Nagu, noh, et vaatad enda sisse ja nagu, et nagu ise oma asja nagu toimetad. Aga võibolla see vanus on ka nagu edasi läinud. Et nagu, noh, kui mu vanemad 25-aselt juba said lapsi ja neil oli esimene korter ja nad, noh, siis nagu ma ise tunnen, et meie generatsioonis sellel, seal ei ole nagu reegleid, et sa, noh, mul on ka sõpru, kellel on praegu juba laps, aga see ei ole, jah, nagu kivissa raiutud, et pigem see ongi selline mingi isiklik teekond ja paljud ei taha lapsi, paljud tahavad väga lapsi, et see pigem... Ja ma tunnen, et see on iga inimese jaoks nagu individuaalne ja ma ise üritan nagu elu osas nagu mitte väga kannatada selle surval. Et võibolla see on asi, millega ma kõige rohkem olen vaeva näinud. Et ikkas nagu muretsed asjade pärast ja aga jah, mida vähem nagu muretseda, seda rohkem asju sa saad tehtud. Ja ma arvan, et see on minu moto, mille järgi ma elan. Kas te nägite seda, et täna on 10, et 2 päeva tagasi oli astroloogiasse mingi üli powerful 8. august, kus pidi endale imelist tuleviku ennustama või? Ei näin, Lionsgate Portal oli see. Mul on need portaalid ka avatud, ma teen seda sõtti iga päev, nii et mul on sõttu. Iga päev kõik portaalid avatud, ei tegelikult. Ma nägin ja TikTokis sattusin peale, ma pidin osa võtma muidugi. Mina ka. No täpselt, ma panin kõik oma kristallid, panin on ju endal padja kõrvale valmis, võtsin arvuti ettaksin kirjutama ja ma nagu ise panin tähele, et üks lause, mida ma tegelikult korduvalt ise endale sisestanud olen ja täpselt sinna Notionisse ka kirja panin, oli see, et ma olen täpselt seal, kus ma hetkel pean olema, mis on minu mõelest täpselt selline antidote sellele survele. Okei, okay, võibolla mul on 20-aastaselt ka lihtsam rääkida, et 20-aastaselt sa veel sõidad selle wave'i peale, et lõpetab kooli ära, no siis vaatame, on ju. Ma mõistan, kuidas see nagu vanusega, see surve võib minna suuremaks, aga teistpidi ma arvan, et see sama mõte vist no, toimib ikkagi, et lõpuks sa oled täpselt selles kohas, täpselt seal maalomadega, kus sa olema pead. Ma arvan, tegelikult nagu see elu, ilu ongi see, et sa saad seda elada nagu võimalikult vähese stressiga. Et see on nagu oskus ka ennast nagu õpetada, mitte olema kogu aeg nagu, et kogu ikka nii raske ja nagu nii keeruline on kogu aeg ja seda ei ole ja see võiks olla ja nagu, noh, et seda on üli hea nagu rääkida, aga ma ise nagu ka 100% selle, nagu, et ma räägin seda pigem sellepärast, et ma lihtsalt ise ka jään kinni vahepeal mingitesse kohtadesse, kus kõik asjad tunduvad nagu kättesaamatud ja võibolla ma ei jõua sinna ja nagu, eriti nagu Eestis, kuna see nagu, skene on nii väike, siis sa võrdled ennast tihti nagu teiste inimeste nii-öelda edukusega, aga samas teiste inimeste edukus ei defineeri kuidagi sinu oma. Nii et päeva lõpuks jah, nagu enda peas pead kuidagi asjad panema sinna kohta, kus sul on endal nagu hea elada. No jällegi see töö ise endaga, mis meil siin juba nagu mitu korda läbi on käinud, mis nagu on minu mõelest nii tore asi alati, mida jällegi tüdrukute seltskonnas on vahva arutada, kõik on mingi, aah jaa, mina olen selle kallal töötanud, minul on sellega niimoodi, on ju. Aga ma usun, et nagu, no see on see sama, et sa just kui, sa ei räägi seda selle mõttega, et jaa, mina nüüd täpselt niimoodi elan, vaid sa ka sisestad seda ise endale, on ju, jaa, see ongi okei, ma lähengi oma radapidi, omas tempos ja kõik läheb täpselt nii, nagu ta minema peab. Just see on see selline fun of growing up, minu arust. Et kui sa nagu õpid tähele panema, mis ümber toimub, mitte elakoeks seal peas, kus sa nagu mõtled ise asju välja vaata. Tegelikult asjad ei ole nagu mitte kunagi niimoodi nagu senda peas arvad. Et ma nagu olen hästi mitu aastat nagu maadelnud ärevusega ja nagu, et noh, üks, et sa nagu mõistad, et see on kõik su nagu enda sees, et kui sa nagu teed sellega tööd, siis see tegelikult läheb nagu
paremaks. Absoluutselt. No vaimse tervise teemadel tuleb meil siin episoodi lõpus korra juttu veel, nii et ma teen selle teemaga rain checki, tuleme hiljem siia juurde tagasi, räägime korra nendest big girl teemadest. Mul on siin hea märksõna leiva teenimine. Ma lihtsalt, ma tahaks võibolla kuuletele natukene paintida teie pilti. Just läbi selle, et te mõlemad, te kutsute muusikavaldkonnas on ja, aga nagu ma aru saan, siis teie nagu peamised sissetuleku teenimise viisid on natukene erinevad on ja. Ingel, sina oled independent artist. Alustame sinust. Räägi, mida see tähendab inimesele, kes täpselt aru ei saa olla independent artist, iseseisav artist. Mis see tähendab ja kui raske see on Eestis? See tähendab siis seda, et ma ei ole kuskil labeli all ja mul on oma manager, kellega me siis teeme kõike. Ma ei tea isegi, kuidas ma nagu alustan selle teemaga, aga ma ütlen ausalt, ma olen ise selle tee valinud ja nagu põhjusega tegelikult, et ma ei ütle, et see on ülemäära kerge, et independent on... Nagu kindlasti raskem, sest sa vastutad kõikide asjade eest ja teed kõik asju ise. Samal ajal kuidagi ma olen suht selline isepäine, et mulle meeldib asjade eest nagu vastutada ja kuidagi ise nii-öelda kontrollida kõike, mis mu muusikas nagu toimub, kuna see on mulle endale nii isiklik. Aga samal ajal ma arvan, et ma tegin kevadel siis sain valmis oma albumi, mille kallal ma siis töötasin pea 2 aastat ja siis aasta aega nagu rohkem süvitsi. Ja siis eelmisel sügisel ma tulingi siis töölt ära, et keskenduda albumile. Ja kuidagi, et ma sain aru, et ma ei saa seda albumit valmis, kui ma ei ole nagu võimeline selleks 100%-iliselt pühenduma. Kuna me filmisime selle albumifilmi, ehk siis meie võtteperiood oli ka nagu 2 kuud ja enne seda me preppisime seda. Et see oli nagu... Ja ma ütlen ausalt, ma olin tohutus nagu stressis lõpuks, et sellepärast ma lubasin ka endal nagu sellel suvel puhata, sest lihtsalt see, need kõik nagu, et muidu kui sa, sul on nagu hästi suur tiim, kes vastutavad, oletame, ma ei tea, pildistamise ja mingi loo ülespanekut asjades, siis ma teen seda kõike ise koos oma manageriga, et see on nagu hästi palju väiksed detaile, millel sa isegi nagu ei oska mõelda, aga samas, ma ei tahaks seda mitte kuidagi muud moodi kogeda, sest ma olen ise nii palju õppinud ja ma tunnen, et see nagu kasvatab sind kõige rohkem, kui sa ise vastutad oma asjade eest. Et isegi kui on raske, siis ma arvan, et see elus ei jõua kaugele, kui sa ei pinguta ja et sul ei ole keeruline. Et kui kõik oleks üli lihtne, siis me oleksime kõik väga edukad muusikud ja meil oleks kõigil väga palju raha. Ja et jah, kuna ma olen 6 aastat seda nii-öelda oma seda Ann Marleni teekonda käinud, siis... on olnud nagu väga mitu korda, kus ma olen mõelnud, et selle pole üldse pointi ja nagu ja ma olen seda teemat oma vanematega arutanud, kes küsivad, et nagu et kus on see nagu nii-öelda tulem sellest kõigest vaata, et nagu sa kogu aeg töötad ja rahastad ise asju ja panustad asju ja siis kui sa veel ise vastutad selle eest ja sa pead ise nagu nõu või nii-öelda õigustama ka ennast ja sul ei ole neid vastuseid, sa nagu ütled, ma ei tea, ma lihtsalt teen, sest ma ise usun ja ma arvan, et isegi kui see on üli raske, siis nüüd selle pika jutu lõpetuseks, et ma olen lihtsalt hästi palju nagu uskunud ja olnud nagu enda selja taga lihtsalt ja kuidagi mõelnud seda, et kui ma väga naudin seda, mis ma teen ja see on mul hästi südame lähedane, et siis päeva lõpuks nagu sellel ei ole vahet nagu, et kui see teeb mind õnnelikuks, siis ma olen nõus nagu pingutama selle nimel ja ükskõik kui raske see ka ei ole. Väga inspireeriv. Sa oskad nii hästi enda mõtteid nagu sõnadesse panna. Ma praegu panin lihtsalt kuulates tähele. See tuleb sul väga hästi välja. Mina ei olnud ise seda iseseisva artisti võibolla erinevust plaadifirmal olemisest. Nagu ma ei olnud kunagi mõelnud selle peale. Ja siis, kui mul esimest korda tuli mõte, et ma tahaks teid külla kutsuda ja ma hakkasin teie mõlema kohta veids süvitsi researchi tegema, siis ma nagu hakkasin päriselt esimest korda mingit paraleele oma elust võtma. Ja minu jaoks võibolla kõige hirmutavam just tunduski see sama vastuste või jätta, sellele kohta on hea väljend ingliskeeles, et sa pead nagu ühesõnaga aru andma, et kui sul muidu on see seljatagune, sul on just kui tunne, et okei, mina vastutan selle oma, mina vastutan sellest, et meil oleks, ma ei tea, lood oleks valmis, bla bla bla, on ju selle loomingulise poolest ja kui see kõik on sinu kanda, siis kui keegi julgeb tulla torkima või küsima, on nagu vanemad ikka. See on hästi isiklik ja üldse tegelikult vaata, ma ei
väida, et ma ei tahaks olla 100%-liselt lihtsalt istuda stuudios ja kirjutada muusikat ja teha neid asju, aga noh, ma räägin, see on mind üli palju arendanud, et nagu tänaseks ma suudan nagu ise monteerida videosid ja ma suudan nagu ma ei tea, kirjutada pressiteateid ja teha nagu asju, mida noh, võib-olla ma ei oleks osanud, kui ma olen nagu label all. Et ma ei väida kunagi, et ma ei tahaks minna label all, aga ma tean, et mul on vähemalt see seljatagune, et ma nagu tean, mida ma pakun neile ja ma nagu noh, olen kuidagi ise selle töö nagu ära teinud enne. Jaa, ma usun, et see lõpuks on nagu väga väärt, seda just nagu sa ütlesid, et sinul on juba kõik need oskused olemas ja tegelikult nagu see teeb sinust ka väga palju väärtust. Noh, mitte, et teised ei oleks vähem väärtuslikud, aga sul see kogemuste pagas on juba endal olemas. Aga see on väga isiklik, osadel ei ole seda üldse vaja, minul on pigem lihtsalt selline huvi nagu mingi sportlik siis nii-öelda. Jaa, jaa. No... Helena, tuleme siis sinu juurde nüüd tagasi. See on alati sõike balancing on ju, et kaua me mingi teema juures aega vedame. Sina töötad nüüd siis võrdlusena, nagu minule meeldib öelda, big girl job. Eks sa endiselt? Meil sa võid anda meile tegelikult selle POV, aga ma ei ole ka 100% kindel, kas ma olen asjast õigesti aru saanud. Sa teed muusikat, see on sinu jaoks ka kõik nagu väga fookuses, aga sa käidki igapäevaselt tööl. Räägi sellest meile natuke. 9-to-5 girly, yep. Wow, go off queen. No, eks see nagu tööl käimine pigem tuleb ikka sellest, et kui ma oma muusikast ära ei ela, siis noh, ma ei tea, kus need... Kes neid arveid maksab? Noh, see võibolla nagu vanemate pressure oli ka tegelikult päris suur, et siis kui ma nagu hakkasin muusikat tegema, ütleme niimoodi nagu enda artisti, just nagu perspektiivis, niimoodi, et ma olin soolartist, siis oli korona aeg ja ma olin töötu. Ehk siis ma tegingi, istusimegi hommikust õhtuni killinguga mu elutoa põrandal ja panime lihtsalt 8 tundi järjest ja tegime mingid laule ja siis mängisime pärast jengat ja sõime mingi pelmeene. Ja see oli kõik väga tore, aga siis sai korona läbi ja siis oli, et siis olid säästud ka nagu läbi ja siis hakkas natukene nagu pitsitama, et okei, et ma ei saa nagu jääda ainult selle peale. Kuigi just siis ma olin tegelikult saanud ka plaadilepingu Universaliga ja noh, tehniliselt oli nagu, et ma võiks olla ka täiskaag artist, aga kui sul ei ole, ütleme niimoodi, et vähemalt 3 laivi nädalas, siis ega sa nagu väga ju raha ei teeni selle eest, et sul Spotify's inimesed siin kuulavad või YouTube's inimesed siin kuulavad või Instagramis su pilte laigitakse, nagu noh, sellest ju mingit sissetulekut sellist märgilist ei ole. Mm. Siis ma läksin Wise'i tööle, nüüd ma olen seal üle 2 aastat, 2,5 aastat olnud, töötan seal tiimi juhina, juhin 12-inimeselist tiimi, aitan veel nagu teisi tiime üle maailma, Tampas, Austinis ja sõike väga huvitav vastand sellele, et mulle meeldib rääkida alati, et ma olen nüüd päriselt Hannah Montana, et I'm Miley, siis kui ma olen seal 9-5 ja siis pärast 5 jooksen stutti ja olen Hannah, et tõmban oma blondi wigi pähe tuka ette ja enterin oma Hannah Montana erasse. Aga selles mõttes see polaarsus on nagu päris suur, et mingi hetk, kui ma hakkasin ka rohkem vastutust tööl võtma, siis kadus ka muusika pealt fookus. Mm-hmm. Et ma ei ole nüüd, ma ei taha isegi öelda, 1,5 aastat soolo laulu välja lasknud, et ma olen olnud sõike tore feature artist, Sammy ja Gavi ja Pluto ja Villem ja noh, ma olen kõigi lauludes laulnud on ja olnud seal see tore mimmu, kes aga tuleb seda... laulab selle refrääni ära on ja. Aga see on ka nagu... See on nagu... Ei, ma räägin, et see on nagu okei, okay, et kõigil on nagu mingisugused nagu... Aga see on üli lihtne, sellepärast, et sa lähed sinna stutti, sa laulad oma selle versi ära, sa tõmbad minema sealt ja nad teevad kõik suest ära. Ja sa lähed sinna reliisile kohale mingi, jõu, ma tegin ka mussi. Noh, selles mõttes on see tore, aga nüüd... Ei, ma räägin selles mõttes, et üldse nagu muusikas ka, ma ka ei kirjutanud terve 1 aasta nagu mussi. Mm-hmm. Ja see, et ma pidin võtma selle aja nagu, et teha albumit, et see on nagu... No sa eladki nende 2 elu vahel, sest Eestis nagu muusikuna see ongi keeruline. Et
mingi hetk, ja, ma mäletan, ma olin USAs ja ma helistasin sulle ja ma nutsin lihtsalt FaceTimes ja ma olin mingi, et mul on siuke tunne, nagu ma olen teinud ala teadlikult valiku, tahtmata teha valikut, et kas ma nüüd olengi nüüd see corporate girlie, kes käib 9-5, tegelen seal, noh, selles mõttes nagu ka märgiliselt suurt asjadega mulle meeldib see. Ma olen hea selles, ma nagu näen endal ka selles mõttes nagu väga suurt karjääri on ju, aga samas muusika on miski, mis täidab mu hinge sellisel viisil, mis mitte midagi muud ei ole nagu sinna ligi lähedal isegi. Ja nüüd siis võib-olla sellest nutufaasist, kui ma sulle ära nutsin. Mina peppisin ja kuulasin ja rääkisin, ütlesin, et asjad ei ole nii. Ütlesin, et sina olid ka ju tegid EP-d üks aeg. Ja meil on kohaks, et sa oled nii tubli. Nii tubli, sa oled nii hästi saad hakkama. Ja näed, aga noh, nüüd... Helena käis Soomes. Käisin Soomes. Ütles, et ma kirjutasin 4 lugu. Läksin, ma olin 2 päeva stuudios, 8 tunniga kirjutasin nagu 2 lugu korraga otsast lõpuni. Ja siis nüüd tegelikult saab... Tuli tagasi niimoodi, tuleme autosse. Ma olin kuskil PR-i vendil. Ja see oli, kas ma autosse tahad tulla? Ma sõin, mis seal autos on? Mul on 4 lugu. Mul on 4 lugu. Tava ilme kohe. Et nagu nüüd, kus ma olen tegelikult aasta aega põhimõtteliselt labelit olnud, ma Universaliga lõppes leping ära. Ma ei tea, ma olen see independent artist nüüd ju. Ma ei saa öelda. Ei saa öelda, ma pannast legal reasons. No, ei, mitte, et ma... Jah, hetkel, praegusel momentil, mis iganes kell on, ma olen independent artist siin lähitulevikus. Kaest hakkab kohtumine. Võib-olla tuleb väiksed muudatused koos uute singlitega ja selles mõttes nüüd... Ja te kuulsite õigesti. Neiul hakkab mussi tulema. Laulud tulevad. Kuulake, jätke meelde, pange kirja. Spotify's Helesa. Self-promo. Ei, meil oli lõpus terve promosegment, seal me saame kõik üle korrata. Okei, võtan sõnad tagasi. Tuleme selle juurde tagasi, kui aega on. Kui aeg üle. Ja. Mul on nii tore vaadata, kuidas te ka üksteist nagu samamoodi lift upita vaata, sest see on täpselt, kõik, mis puudutab oma loomingut või see enda seismist, siis see on paratamatult raske, nagu me siin tundega järjest oleme praegu arutanud, on ju. Nii et see on jällegi nagu väga lahe on näha, kuidas te selle osas üksteist toetate. No, kui raske on seda... No tegelikult, okei, sina nagu oled ju ametlikult nii-öelda 9-to-5 tööl, aga isegi kui sul tegelikult seda tööd seal kõrval ei ole, siis nagu mul on tunne, et loome valdkonnas eriti on seda balanseerimist alati päris palju, et tihti kogu sinu töö võtab ära terve sinu elu on ju, keegi ei ütle sulle, millal sul on office hours või isegi kui sul office hours on läbi, siis sa lähed kohe peale seda uuesti. Minu arust muusikute puhul nagu inimesed arvavad, et see tegelikult ei ole töö. Jaa. Et nagu, noh, et vaata sa nagu... Et sa nagu esined, vaata. Hobby. Ja siis inimesed arvad, et sa tuled sinna lavale, et sa nagu muu seas laulad, vaata. Aga inimesed ei näe nagu seda telgitagust, kus sa nagu kirjutad mussi ja koged neid lahedaid olukordi, millest oma muusikat kirjutada ja nagu teed proovi ja käid stuudios ja nagu planeerid. Noh, et see on nagu... Photoshootid, muusika, video, filmised, et nagu tegelikult see võtab ka selle meeletoja. Kuigi need on nagu üli, noh, sellised naljakad tegevused, vaata, mida oma nagu tööks pidada, aga nagu ikkagi. Jah, absoluutselt. Eks seda tasakaalu leidmist on tõenäoliselt päris palju. Kui palju te olete nagu tööalaselt ennast... niimoodi ka nagu võib-olla veidikene ebamugavalt tõestama pidanud. No just see sama ise enda seismine. Ma ei kujuta, et mis need olukorrad täpselt on, aga kui nagu hirmus või challenging see teie jaoks olnud on? No ma olen hetkel veel 25, aga 25-aastaselt juhtida üle 12 inimeselist tiimi ja enamus inimesed seal on minust vanemad inimesed. Minu teised tiimliidid on ka minust, ütleme niimoodi 10-15 aastat vanemad, et selline, eks see katsumus on ikka olnud, et ennast tõestada, et ma arvan, et ma kindlasti meeletult üle kompenseerin kõigega, et ma teen nagu kõik asjad ära õigel ajal 3 päeva enne veel 10 korda rohkem pealegi, aga selle arvelt, kui sul nähakse, et näed, ta teeb nii palju, sul antakse veel ja veel ja veel ja veel. Ja siis sa istud seal, et mingi I think I girl boss too hard. Oh no. Reaalselt oled kuskil mingi tushi all, mingi ma ei taa enam. Emme. Sa ei aru, et mul ikkagi meeldib teha. Et noh, tõesti oligi üks hetk sellel kevadel, kui mind saadati nagu
kolmeks nädalaks komandeeringusse USA-sse üksinda wow. ja sa pidid minema nagu täiesti sul on vastutada teised regioonid, sa lähed sinna koolitama inimesi välja, olles ise seda tööd teinud on ju 6 kuud, et big selline girl job. Et jah, nagu seda Helena vastutust. Helistus, ma olen kuskil ketos. Ja, ma kogemata panin enda Airbnb ketosse ka veel. Nagu sa lähed ma armastan, lihtsalt... kui see juhtub. et nagu sellist, ma ei tea, nagu sellist ülekompenseerimist, et I can do this. Samas noh, kõik need asjad on nagu nii palju õpetanud ja arendanud ja kasvanud, et ma ei oleks just. Mitte kunagi siin, kui ma ei oleks võtnud seda vastutust ja pushinud ennast nii hullult. Et, aga noh, 21-aastaselt sa oled tehniliselt kõige noorem inimene laua ümber ja panna enda sõna maksma. See tähendab seda, et sa pead ikka näitama, et sa oled põhimõtteliselt sellel alal kõige pädevam. Mm-hmm. No aga samas jällegi nagu sa ütlesid, see on minu mõelest niivõrd õpetlik, et mis on see ütlus, et Jumal annab kõige raskemad battle'id kõige yeah. tugevamatele inimestele yeah. ja mida rohkem, nagu minu mõelest on nii näha, kui inimene on pidanud töötama või eksisteerima, no vahel selle töövaldkond, mm-hmm. vahel on sinu pere, kus sa pidanud eksisteerima keskkonnas, kus sa pead ennast tõestama, yeah. siis jaa, see on sinu jaoks meeletult keeruline, aga just see sama distsipliin, yeah. see kohalolek, mm-hmm. kõik sellised asjad tegelikult arenevad täiega selle juures, mm-hmm. mis on alati minu mõelest heaks lohutuseks. Yeah. Et vähemalt nagu becoming a better person through minu, this. Mu enda kõige suurem moto, mille järgi ma elan, on see, et nii. Kui mul on mugav, siis ma ei arene. Nagu growth never comes from your comfort zone. Oh, ja see jah. Ongi see, mille järgi ma olen alati aru saanud, et see hetk, kui mul on mugav, see tähendab seda, et ma seisan. Ühe koha peal ma ei arene, minus ei ole midagi uut, nagu ma olen jõudnud mingi see leveli tippu. Nüüd on vaja leida uusi võimalusi, et edasi nagu liikuda. Word. Et jah. Nõustun. Kuidas ingel sinul on ise enda eest või nagu selle, oota, mis see sõna oli, mida ma enne kasutsin, see oli mingi jube hea sõna. Mis sõna see oli, mida ma ütlesin? Ise enda seista? Tõestama. Et kui palju sinul nagu praeguse iseseisva artisti elus seda enda tõestamist. Ja siin kolm ma ei mõtle ka lihtsalt ise enda seismist, vaid just seda nagu vahel ka ebavajaliku tõestamist. Et jaa, ma olen siin, ma teen päris asja. Milline kogemus sinul sellega on? Puh, ma ei... Ja see nagu küsimus veits on nagu keeruline, sest see vist on nagu igapäevane mingisugune battle nagu. Et sa tulen eriti naisartistina, see on nagu Eestis eriti keeruline, et nagu noh, kas kui me vaatame mingid festivalide line-uppe, siis nagu seal on käputäis naisi ja ülejäänud kõik on mehed. Mitu naisartisti sul Beachgrindil laval oli? Kaks? Noh, ja ma nagu võibolla mehed siis muusikamaastikul Eestis teevad rohkem tööd, ma ei, isegi ei oska seda nagu... Ei, no, ma arvan, et naised peavad tema 2 korda rohkem tööd, et jõuda sinna, kuhu mehed jõuavad. Et jah, mitte üldse nagu selle poole pealt, et see oleks kuidagi meeste ja naiste nagu ei. Küsimus, aga lihtsalt sul on nagu vaja ennast rohkem nagu tõestada. Nagu et jah, kuidagi ma olen seda tööd nagu nii kaua nagu teinud endaga, et nagu noh, minu jaoks oli hästi oluline kogu see selline imago pool, et ma olen nagu alati hästi sellesse nagu keskendunud, see oli ka põhjus, miks ma tegin selle nagu albumi filmi, et kuidagi lihtsalt nagu kõneleda enda artisti eest läbi nagu visuaali ja minu jaoks nagu kogu see protsess on hästi nagu pikk olnud. Mis ma tahtsin öelda on see, et minu arust naistel ja meestel on veidikene erinevad standardid, eriti muusikamaastikul, et kui sa oled naine, siis ütleme niimoodi, et sinu välimusele pööratakse 10 korda rohkem tähelepanu. Et ma ei ole veel kurvemat videot näinud kui selle aasta Pühajärvel, kui mingi poiss ütles, et ja ma tulin Liis Lemsalu kuulema, aga nüüd on rase. Ja ma lihtsalt ei suutnud nagu... Ja et sul nagu mingi, noh, et mida sa siis öelda tahad sellega nagu? Et nüüd on... Et me nagu kasvatame ja sünnitame need yeah. lapsed ja me hoolitseme nende eest ja siis sa oled kuskil Pühajärvel ja sa ütled mm-hmm. sellist nagu, yeah. mis su ema tegi siis? Et, jah. Noh, aga, see, jah. aga ma jah, olen nagu üritanud jah. Analüüsida, millest see nagu tuleneb ka, et naistel on nagu keerulisem, aga ma nagu... Ja ma arvan, et mehena sul on lihtsalt nagu nii palju lihtsam kuidagi olla.
Ja ma ei tee seda nagu põhimõtteliselt kunagi, aga kui mu album välja tuli, siis ma lugesin enda videota kommentaare. No, ei, üldiselt nagu väga toredad asjad on kirjutatud ja ma olen üli tänulik alati selle eest. Aga siis seal oli üks härras, mis kommenteeris minu alati. Eesti lauluvideot looga lõpuks muutub, siis kus mul olidki väga paljastavad riided selles ja see oli nagu taotluslik ja mul ei ole üldse nagu kahju näidata seda, mis mul on, aga see ei peaks olema kuidagi mingisugune põhjus nagu seda kommenteerida, vaat, et nagu ma mäletan nagu koolis kunagi, ma tundsin nagu piinlikust nii-öelda enda keha pärast, aga see nagu ma olen kuidagi käinud nii pika teed, ma ei, nagu, ei näe seda, nagu, ei pea seda vajalikuks enam. Aga jäs, härras mees kommenteeris, et näe, et oma umbes keha näitamisega see endale fänne ei kogu, et võiks vähemalt laulda osata vaata. Nagu... Ei ma... Ja nagu... Aga nagu mehe kohta sa ei saa seda öelda vaata. Et nagu... Ja need standardid on nagu ikkagi nii erinevad. Et ma ei oska nagu kirjeldada isegi, miks sa nagu nais... Et ma ei väida üldse, et mul on nagu tootult raske teekond artistina. Ma ei arva seda üldse ja ma ei too seda üldse nagu õigustuseks, et ma ei ole nii kaugele jõudnud, sellepärast ma olen naine. Nagu see ei ole absoluutselt niimoodi. Ma armastan olla naine ja mulle meeldib kõik see, mis sellega kaasneb. Aga lihtsalt jah, võib-olla enda eest nagu seista selles industries on nagu keerulisem. Mm-hmm. Et plus mu nagu manager on ka naine ja nagu, noh, ma tunnen, et sa oled lihtsalt nagu, me oleme naistena nagu inimestena palju sellised kuidagi pehmemad ja just. Nagu sellise teissuguse loomuga, et võib-olla nagu enda sõna maksma panna ongi nagu raske. Ja et nagu, noh, et ma olin 5 aastat, noh, kuidagi, jah. Et ma ei tea täpselt, millest sa nagu tuleneb, aga lihtsalt, et eks ikka sa pead nagu keskenduma sellel, et kuidagi ennast nagu tõestada. Tead, mis minu mõelest see on või? Vaata öeldakse, et naised ju võiks minna küsida, ma ei tea, palka juurde, naised lihtsalt mine ja seisa enda eest on, et okei, me räägime, et okei, mehed lähvad, löövad rusika laua peale, noh, siis öeldakse, et okei, miks sina ei või minna seda tegema, minu mõelest see, mis ütlesid, on väga õige, et oma loomu poolest me olemegi ju niivõrd palju pehmemad, meie nagu esimene ideaalne variant ei ole minna agressiivselt, näiteks vaata see mees ka, kes nagu kommenteerib mu keha, nagu, aga mida sa siis nagu sealt, kui sa nagu arvad, et ma ei oska laulda, mida, miks sa seda videot vaatad siis. Ja see ilmselt, et sa ise vaatad ja kommenteerid seda nagu, et see on nagu nii naljakas nagu viis, kuidas ma nagu arvan, et nagu muusikamaastikul on see väga suur osa naised nagu, kes näitavad rohkem oma keha ja on rohkem seksikamad ja toovad seda rohkem välja versus nagu, noh, et meil on TikTokis ka praegu nagu tohutult palju pushitakse seda, et nagu kuidagi kõik on nagu normaalsus, nagu stretch marks, nagu karvad, nagu kõik maailma asjad, vaata. Aga siis sa näed neid mingid mehi, kes kommenteerivad sellel ja päeva lõpuks ei ole isegi nende jaoks see video tehtud, vaid pushida tüdrukuid, et nemad oleksid enesekindlamad sellest, mille eest me seisame ja see muutuks nagu meeste jaoks ka normaalsuseks, vaata. Jaa, võibolla see ongi see koht, kuhu nagu oma energiat tegelikult kõige rohkem tasub panna, et no okei, võibolla see on nagu noh, nende inimeste puhul, kes avalikult enda loomingut ja ise ennast näitavad, see on võibolla nagu, või noh, seal on rohkem samastumist, aga tegelikult ka nagu igapäeva elus. Kui sa ka otsustad, ma ei tea, panna endale selga üks kõiku paljastava riietuse, milles sina tunned ennast enesekindlalt, siis hoida ka oma fookus seal, et ma teen seda, sest mina tunnen ennast hästi. Ma loodan, et sa annab teistele tüdrukutele, kellega ma ei tea, koolis või kus iganes sa seal käid, on ju, et sa saad neid empowerida ja see on veits ka selline nõja ring, on ju, et nagu kritiseeritakse, samas sa oled ise see inimene, kes siis vaatab, kes annab rohkem vaatamisi nendele videotele. Aga samas, noh, lihtsalt uues nagu paralleeliks nagu, ma nagu väga armastan mehi ja nagu on väga, väga toredaid ja lahedaid mehi. Et nagu, noh, ma ei arva, et see on nagu, et ma ei arva, et see on nagu nii, nagu, noh, et see ei pruugi üldse nagu meeste küsimus olla, et see on ka nagu üleüldiselt üksteise nagu toetamine, et ma tunnen, et see tõestamise küsimus, mis sa nagu küsisid, et ma arvan, et on oluline ennast tõestada, sest niimoodi sa nagu, ja nagu set the ground, nagu kas või enda jaoks, et kas või ise endale tõestamine on nagu oluline osa, aga samal ajal lihtsalt jah, see mingi sõprusus tulenev nagu toetamise küsimus, kas või selles industries või töös, et see on nagu, peaks olema kõikidel nagu võrdne.
Jaa, ei, mä nõustun täiega sellega, et iga asi nagu ei pruugi lõpuks olla ka see sama mehe versus naise küsimus, vaid pigem nagu mõte, kogu selle mõttekäiguga siin on võibolla anda võimalus ka kuulajale samastuda sellega, et see on lihtsalt väga raske navigeerida vahel. Mm-hmm. Just see sama, et okei, samal ajal on ju need naised, kes on mingi full on girl power, fuck men, on ju, see on nagu niivõrd, ja teistpidi see on ka nii touchy subject, et isegi kui me praegu nagu sinna teemasse lähme, mina olen, mingi okei, nii, kas ma nüüd ütlesin midagi valesti või kas, nagu, kas nüüd kas ongi, mulje, ka veits, me... nagu selline, see ongi raske teema, mille nimel nagu kõneled, aga minu arust lihtsalt sellisem jah, nagu heatahtlikus, jah, me jõuame ikkagi selle juurde tagasi, aga see on lihtsalt nagu kõikide inimeste suunas, vaata. Et täpselt. Nagu, ja see on, ma arvan, ka lihtsalt tööalal nagu niimoodi, et ma arvan, me kõik otsime päeva lõpuks seda tööd, kus me tunneme, et me oleme hoitud, kas see on tiimitöö või see on nagu üksinda, et sa siis nagu vastutad iseenda eest, et... Et jah, ma arvan, et see on nagu lahe, et inimesed nagu pingutavad ja tahavad ennast tõestada ja nagu, kui seda veel hinnatakse ka, siis nagu me oleme kõik palju rõõmsamad ja õnnelikumad inimesed. No täpselt. Ja ükski, nagu sa ütlesid, Helena, et ükski hea asi ei tule mugavustsoonist. Ja sa ütlesid kuidagi ilusamine või paremine, aga igal juhul see sama... Kasv ei tule mugavustsoonist. Täpselt, et lõpuks iga asi ei peagi elus olema lihtne ega mugav ja tihti peale need asjad, mille nimel peab kõige rohkem vaeva nägema, on ka hiljem kõige rewarding oma. Just täpselt see nagu tunne, kui sa saad millegi väga suure... ka hakkama, et see on kirjeldamatu, ütleksin mina. Absoluutselt. Praegu. Ma tahaks selle episoodi lõpus suunata meie jutu natuke sellele vaimse tervise teemale. No me tegelikult ju on nagu osa protsessist ja osa elust, et ei ole midagi niivõrd eraldi seisvat, aga ikkagi korraks sellel teemal peatuda. Ingel, sa ise mainisid, et ärevus on miski, millega sina oled nagu pidevalt läbi elu pidanud rinda pistma. Mis sind on selle navigeerimisel kõige rohkem elus aidanud? Ma olen välja lõiganud inimesed, kes minust seda tekitasid. Wow. Nagu ja ka nagu töö endaga muidugi, aga jah, see ärevus nagu tekkis sellest. Seoses teiste inimestega? Seoses ühe inimesega. Pigem. Okei. Okay. Aga noh, et ja et nagu kuidagi hästi palju tööd olen sellepärast pidanud tegema, mis on nagu hästi mingis osas nagu kurb. Et nagu me laseme inimesed oma ellu lootas nagu kõige paremat ja siis kuidagi jah, et ma olen hästi palju pidanud vaeva nägema kuidagi endas nagu lahti arutada need nagu asjad, mis tulenesid sellest kõigest. Et kindlasti seal on nagu muid elu aspekte ka, et ma olen hästi nagu kriitiline olnud terve elu enda suhtes ja aga see lihtsalt kuidagi andis sellise nagu lõpu põntsu sellele. Mm-hmm. Et mul oli hästi keeruline nagu aastake oma elus, kus ma nagu käisingi teraapias, tegelikult 2 aastat nagu lõpuks kokku ja lahendasin seda puntrat, mis mu peas oli, et mul oli tohutud nagu ärevushäired ja paanikahood nagu lihtsalt, sest asjad olid sees nagu hästi katki. Mis siin selle aru saama nii lõpuks nagu viis, et see on ka nagu väline faktor sinu elus, mis seda mõjutab, sest ja sa võid mind nagu vastu vajalda, kui sinu kogemus on teissugune, aga ma olen ise pigem tunnud, et ärevus minus tekitab alati seda reaktsiooni, et okei, mina pean nüüd maha rahunema, mina pean sama grippi oma asjadele, mina pean nagu sellega nüüd toime tulema. Ja kui sa ütled, et sa tegelikult lõpuks said aru, et see võib olla üks konkreetne inimene, kes ma ei tea, 80% kogu sellest asjast nagu põhjustab, on, et kui raske nagu sellest aru oli saada või kuidas sa selle aru saama nii jõudsid? Sellest vist ei olnud raske aru saada. Et see oli pigem obvious. See lõppes nagu hästi kolada situatsiooniga, kus lihtsalt ei olnud nagu mitte mingisugust nagu tagasiteed. Mm-hmm. Et jah, nagu ma ei ole sellest nagu kunagi nagu avalikult rääkinud ja ma ei ole sellest nagu väga kuidagi tahtnud ka rääkida, aga see kogu album, mille ma kirjutasin, see ma nagu tõesti kirjutasin selle oma südame põhjast ja see nagu aeg, mida ma nagu läbi elasin ja see need nagu kogemused, et ma nagu ei tahaks mitte kunagi, et ükski inimene sellega nagu kokku puutuks. Et see oli, et ma mõistan, et meil kõikidel inimestel on nagu elus rasked aegu ja kogemusi, aga lihtsalt minu enda nagu õnn kannatas nagu sinna piirini, kus nagu mind ei olnud nagu inimesena nagu olemas. Ja et lihtsalt... nagu sealt nagu välja ronida nagu
kui sa oled nagu ära lõiganud ennast nagu kõikidest teistest inimestest ka oma elus, kellele nagu toetuda. Et see on lihtsalt nagu väga keeruline koht, kust välja tulla. Ja ma nagu tean, et hästi paljud nagu kindlasti kuulajad ja inimesed nagu kannatavad ära usaga, et see ei pruugi. Ma ei väida, et see kõik nagu tulenes ainult sellest ühest nagu kogemusest. Eks me kõik nagu kogeme elus kus kooli ajal või hiljem nagu olukordi, nagu mis muudavad meis nagu arvamust enda kohta. Mm-hmm. Aga ma olen hästi nagu sügavale vaadanud enda sisse ja saanud aru ka nagu kust tulevad minu nagu halvad küljed ja nagu minu isiksus ja teinud nagu tööd nendega, et ma olen kogenud, mis tähendab see, kui sul on lihtsalt väga halb partner, kes ei taha nagu ühestki nurgast sulle hea teisu karjääris, sinu nagu vaimse tervise erialal ja nagu mitte millegis nagu, aga kui sa oled nagu noori armunud, siis sa ei oska seda nagu näha selle poole pealt, mm-hmm. Et jah, et me kõik kogeme ärevust ja ma kujutan, et see kindlasti on kõigile väga tuttav teema, aga lihtsalt ma arvan, et süvitsi minna nagu endaga ja ma väga nagu toetan teraapiat, isegi kui sul ei ole elus otseselt midagi nagu keerulist, et ma nagu lahendasin selles kaheaastases teraapias ka oma mingid lapsepõlve probleemid, mis nagu mul alateadlikult, millest ma nagu lõpuks sain rääkida, millele ma ei olnud kunagi mõelnud, millest tulenevad nagu, et ma hästi pisikeses saadik hakkasin hästi palju asju tegema, et ma olin 11, ma hakkasin pipi etendusi tegema, samal ajal käisin koolis ja huvialaringides ja see oli tohutult nagu, ma ootasin endalt hästi palju ja tänaseks nagu ma nagu ükselt tundsin, et ma ei suutnud mitte kunagi ennast nagu tänada või olla uhkenda üle, vaid ma kohe kootasin, et ma teeksin järgmisi suuri asju ja mitte kunagi see ei täida su südant, sest sa mitte kunagi ei oska endale aitäh öelda. Et nagu, et need on hästi nagu pisikesed asjad, ma võibolla räägin väga isiklikult lihtsalt enda kogemusest, aga olla enda vastu parem ja valida ka inimesed enda kõrvale, kes tahavad sind hoida ja näha sind õnnelikuna, et see töö on olnud nagu seda nii väga väärt, et ma arvan, et see on nagu vajalik kõigi inimeste elus nagu jõuda kuidagi endaga sinna rahukohta, et isegi kui sa oled kogenud oma elus keerulisi hetki, siis sealt on alati välja pääs nagu palju ilusamale tulevikule. Mm-hmm. Ma just oleks tahtnud järgmisena küsida, et mida sa nagu ütleksid võibolla kuulajale, kes hästi tunneb ennast ära. Selles samas olgu see üks inimene või olgu see töökoht või olukord või mis iganes, kus sa tegelikult sa tunnetad küll, et see ole sinu jaoks õige. Sa võibolla oled kaugenud nendest inimestest, kes võiksid sulle need toetuspunktid olla, aga samas see on niivõrd hirmutav teha seda sammu. Ja just see sama väljapääsu teema, et sul võibolla on tunne, et sa astudki kuskile pimedasse tundmatusse kohta. Ja nagu sa ütlesid, siis tegelikult seal on see helgem väljapääs. See võib võtta aega, see võib võtta... See võtab väga palju aega. Mm-hmm. Et ma tänase päevani nagu... Kui mul on head inimesed ümber, siis ma ikka vahepeal enda sees nagu mul on selline ebamugavustunne, sest ma ei ole harjunud, et asjad on hästi ja asjad on nagu korras. Ja ma arvan, et sina tead ka, ma olen tegelikult Helenaga väga palju ka sellest rääkinud ja Helenal on ka kogu säravuse teema väga tuttav ja me jagame tegelikult sama traumat siis, kui on ju sama ärevust. Peaaegu samasugust sellist mingit jah, nagu kogemust. Mm-hmm. Ja et... Kui ma midagi ütleksin, siis ma arvan, et see on ainukene koht, kus sa elus nagu võiksid olla isekas ja nagu valida ennast üle kõigi teiste, sest päeva lõpuks sa oled ikkagi siin maailmas üksi, isegi kui sul on head sõbrad, sul on hea pere, siis kui sa ennast ei usalda ja sa ise ei suuda ise endast tekitada, seda tunnet, et sul on turvaline. Et seda on ülilihtne öelda, väga raske teha, aga ma arvan, et see nagu õppimine ja arenemine mitte kunagi ei lõppe, et sa pead lihtsalt ükselt nagu tegema selle otsuse, et sa tahad endale parimat, sest sa elad lõpuks selle terve elu läbi, siis nagu niimoodi, et sa kogu aeg kannatad. Mm-hmm. Et ma ei räägi nagu, et jah, see nagu vajab tööd, aga see on seda väärt. Jah, iga õhtu lähed magama, oled nagu mina valin minu. Yeah. Mina olen mina. Mina. Nagu mina olen minu number üks. Nagu. Mina armastan ennast kõige rohkem. Ja. Et nagu ma arvan, et Ingel ütles väga ilusasti selle kohta nagu üleüldiselt, ma ei tea, nagu see vaimse tervise teema võibolla ütleme, et paar aastat tagasi veel oli pigem tabu
Ja ütleme, noh, see aeg, kui ma võib-olla ise kõige hullemini läbi elasin mingiseid asju, siis ma ei osanud sellest nagu mitte kellegagi rääkida. Ja ma arvan, et see on ka nagu üks suurimaid ohte vaimse tervise puhul, et sa ei räägi sellest, ma ei tea, vanematele, sa ei räägi sellest sõpradele, et sa elad nagu neid asju kõik enda sisse, mut kui ketrad oma peas mingiseid mõtteid ja kinnitad endale mingiseid väga musti ja ebatervislikke asju päevast päeva ja siis üks hetk sa seisad peegli ja sa oled nagu, et ma ei tea, kes see mind siia tõi ja siis ainult ise saad nagu enda otsa vaadata tollel hetkel. Et ma ei ole ka nagu, ma mäletan kunagi, kui ma käisin siis arsti juures ja sain diagnoosi, et mul on nagu depressiooni ärevushäired, siis ma ei oskanud sellest kellelegi rääkida. Ma käisin ühe sõbraga väljas too sama päev, kui mulle kirjutati välja antidepressandid. Istusime laua ääres ja ta ütles mulle, et ma ei ole siin kunagi nii rõõmsana näinud. Ja ma istusin seal laua ääres ja mõtlesin, muigasin oma, et mõtlesin, kui ta võid teaks. Istusin autosse ja nutsin. Mingi tund aega istusin autos ja nutsin ja mõtlesin, et oh my god, kui keegi teada saab, nagu oh my god, kui ma ema teada saab, et ma hakkan nüüd antidepressante võtma või oh my god, nagu kuidas ma räägin sellest oma poissõbrale, et nagu kuidas ma saan tunnistada kellelegi, et ma olen nii kurb, kui ma olen kogu aeg mänginud, et mul on kõik mega hästi. Elus võibki siis olla, vaata, asjad nagu võivad tegelikult olla okeid, et ma nagu, aga see lihtsalt on ja sa ei mõista seda, ja, vaata. Ja. Aga vaat nagu siuke vale häbi ja nagu siukene hästi nagu kuidagi ennast süüdistavad mõtted tuleks just sellisel kohal nagu täiesti ära unustada ja ma arvan, et kui sa otsid abi, siis see on nagu kõige õilsam asi, mida sa teha saad ju ise enda et jaoks. Isekas ja ei ole ise ennast armastada ja nagu hoida, et samamoodi nagu sa hoiad inimesi enda ümber. Ja. Et jumal tänatud, et ma läksin arsti juurde, jumal tänatud, et ma võtsin neid antidepressante. Ma olen nii õnnelik nüüd, ma ei ole absoluutselt enam selliseid ärevushooge, sellist paanikat aastaid juba, et kui mul sõbrannad kirjutavad, küsivad, et hei, kuule, mul on halvasti, et räägi oma kogemusest mulle, kuidas sinul oli, kas sa tundsid, et sa aitas sind, ma ütlen alati, et igaüks peab ise valiku tegema, aga minu jaoks oli see nagu nad ei ravin mind selle läbi, et nad andsid mulle mingit ajukeemiasse, mingit, ma ei tea, serotoniini juurde, vaid see oli, ütleme niimoodi, kaaslane, kellega ma saan käes kinni käia selle tee läbi ja siis lehvitada tal öelda, tšau, ma saan nüüd ise edasi minna. Et selline toetus võib-olla, et sa ei võta ravimeid, kui et see nüüd defineerib mind, vaid see on lihtsalt hetkel toetamiseks mulle, et ma saaksin kunagi olla õnnelikum ja parem. Ja ma tunnen, et inimeste puhul nagu ma olin kunagi nagu kooli ajal hästi kuidagi selline ebakindel ja kibestunud nagu kõigest, mis mul nagu kuidagi, mis suga olid juhtunud, mis on nagu võivad isegi olla väga mingid pisikesed asjad nagu, mis suga juhtuvad, aga need jätavad sussa nagu nii tugeva märgi, et see nagu aru saam, et kui sa nagu näed endaga vaeva ja et sa nagu tahad olla nagu sõbralikuma toredama, et üli kerge on olla, et kõik on mulle elu aeg öelnud, et sa nägi ülbe välja. Ja noh, täna ma ei pane seda nagu pahaks, mul ei ole nagu see on täiesti okei, aga mingis osas nagu Helena ütles ka ükskord, et kui inimesed siin nagu päris alust teaks, kui sa oled nagu et ja see ongi privileeg on siin tunda ja seda küll, hea. Aga noh, mingis osas sa nagu saad aru, et tegelikult sa ei taha olla selline inimene, sellepärast, et sul on endal need kompleksid, millega sa ei ole valmis tegelema sellepärast, et see on ülivalus ja keeruline, et nagu hästi raske ongi endal otsa vaadata ja öelda, et ma olen selles osas valesti käintunud ja see nagu iseloomujoon minus teeb inimesi kurvaks ja õnnetuks. Et jah, me oleme täna kuidagi räägime nii suurtest ja tõsistest teemadest, millest me võib-olla isegi oma vahel ei ole nagu nii palju rääkinud. Aga võib-olla me suhestume jah, oma vahel hästi nagu tänu sellele, et me kuidagi et meil on olnud rõõm kuidagi tulla selles aega, kus me mõlemad oleme. Ma olen ka nagu südamest õnnelik täna elus ja see on nagu nii kuidagi selline nagu hea tunne on endale niimoodi teha. Et, jah.
Väga inspireeriv. Minun mielestä se kõik nagu tuleb tagasi selle sama mõtte juurde, et jah, ühelt poolt me oleme siin maailmas päeva lõpuks üksinda. See on minu mõttes täpselt see mindset, mida sul on vaja, kui küsimus on enese tõestamises enda ees seismises. Ja siis on lõpuks, et tead, mis mina ei vastuta teiste inimeste tunnetest, ainult enda omade eest. Aga nagu see full circle tuleb minu mõelest, või see ring tuleb kokku nagu minu mõelest just selle koha pealt, et üks kõik, mis rõõm või raskus või kogemus elus on niivõrd nagu mitu korda rohkem väärt, kui sa saad seda kellega jagada, olgu see hea või halb asi. Ja tegelikult ka see julgus, mis sa pead endas leidma, et usaldada neid teistele inimestele, see paneb nagu vähemalt mind alati mõtlema selle peale, et kuidas sa nagu seal teisel peal oled, kuidas sa vastu võtad seda, kuidas sa saad oma, ma ei tea, sõbrannad tuttavad, keda iganes nagu võimalikult hästi toetada. Minu mõttes see on lahe, et me nagu selle kogu pika arutelu lõpuks jõudsime selle sama üksteise toetamise ja oma lähedaste inimeste hoidmise juurde taga. Ja meil tegelikult oli nagu siia episoodi lõppu plaanitud üks kiir välkküsimuste voor, aga ma ise tunnen, et see on niivõrd nagu hea noot, kuhu see jätta ja ma nagu ise tunnen läbi meie selle, mis me oleme poolteist tundi oleme siin juttu ajanud, et ma ise tunnen juba ennast niivõrd mõjutatuna, nii et ma nagu väga loodan, et kõik kuulajad jagavad seda tunnet minuga ja ausalt, me ei oleks saanud nagu küsida paremat episoodi selle suve lõpetuseks. Maria, sa ei tea, kui elevil meie olime, et tulla siia. Ja. Me nagu, ma hellasin Helenale esimese asjana, kui ma selle kirja sain. Ja niin, yes! Sest ma nagu mõlemad olema vaadanud su episoode ja vaadanud sinu YouTube videosi. Sinns olid pisike tüdruk ja meie olime pisikset tüdrukud. Ja näed, aeg on jõudnud siia maale, kus meil on nii hea meel siin olla ja meil on hea meel, et sul on meiega tore saada olnud. Ja ma tahan ka öelda, et aitäh sulle, sest et sa oled üli hea intervjueerija. Minu arust üks suurim oskus intervjueerijana on see, et mitte, et sa kuulad, et vastata, vaid sa kuulad, et mõista ja minu arust sa oled nagu iga vastuse lõpus teinud sellise mitte, et okei, tore, et sa vastasid, lähme nüüd edasi, vaid et sa alati kuulad sellise armsa mõistmisega, mis on ka väga, väga suur asi ja väga ilus asi ja aitäh sulle ka selle eest. Võt see on nüüd see koht, kus sa mu sõnad võtsid praegu suust. Sellise tagasiside jaoks ei oska nagu kunagi valmis olla, aga suur aitäh teile mõlemale. Kuna me rääkisime toetamisest ja sellest kõigest ja me ei ole sulle kunagi saanud öelda, kui suured fännid me oleme olnud, siis me saime edu sulle sellel ilusal teekonnal samamoodi. Edu teile. Tore on olla see väike märgiline täpp seal vahepeal. No igal juhul ma loodan, et meil kõigil ja kõikidel kuulajatel samuti läheb elus suurepäraselt, et sügis toob kõiki uut head energiat, uusi võimalusi, uusi sõpru, uusi lähedasi, inimesi, uusi kogemusi, kõike. Ma räägin, see 8. august ma manifestin tervele maailmale head energiat oma magamestas on ja te veel näete. Mul on viimasele isegi see, et ma naudin isegi nagu olukordi, mis ei ole nagu nii meeldivad. Et lihtsalt sellepärast, et ma olen mingi... See on karakteri jaoks. Ja. See on lihtsalt see on majalik. Character development. Igal juhul. Suur aitäh teile veel kord. Ja järgmise korrane kindlasti see jää viimaseks korraks teil kummalgi siin podcastis. Aga nagu ma siin episoodi alguses ütlesin, siis meil on kuulajatega ka väike omavaheline salajut. Natukene peame tõsist juttu teiega rääkima. Nii et ma saadan meie vahvad külalised koduteele ja olen kohe teie juures tagasi. Tšau! Tšau! No nii, see väike salajut, mis mul teiega rääkida oli väike teadane selle kohta, et me lähme väiksele pausile. Me lähme rannaväljandaga väiksele pausile. Okei, natuke nii nagu Ross ja Rachel võtsid pausi Friendsis, aga noh, kes sarja lõpuni vaatas, see teab, et see lugu ei lõppenud vist liiga kurvalt. Ma tegelikult ei tea, ma ei ole lõpuni vaadanud, aga tõepoolest väikene paus meil selle podcastiga on ees ootamas. Ma sihin umbes kuu aja raame seda, ehk ideaalis me tahaks olla tagasi oktoobris, võibolla oktoobri lõpus, asjad on segas, et hetkel okei, me peame natukene oma mõtteid koguma, natukene ettevalmistama teil uut hooaega, nii et ma loodan, et te liiga pahased ei ole ja ma tahtsin lihtsalt teid kõiki tänada, kes on neid saadeid kuulanud ja kes on kirjutanud ja kes on tagasi sidet annud ja üldse kõik, kes on seda saadet aidanud minuga koos teha, see läheb nüüd väga melanhoolseks ja kõik külalised, kes meil on siin käinud, see on olnud üks väga-väga vahva sõit, nii see sama suvehooaeg, kui ka tegelikult kõik need paar aastat, mis meesta saadet oleme teinud. Ma räägin nagu, ma läheks freaking pensionile. Ma olen kuu aja pärast tagasi, nagu miski ei ole nii permanent, aga ma lihtsalt tahtsin kõigile aitäh öelda. Ja võtke teie ka
puhkust, kui teil on vaja. See on täiega okei, vahepeal võtta aeg maha enda mõtteid natukene koguda, natukene regroupida ja siis teist uue hooga tagasi olla. Nii et me lähme teema seda. Näeme teiega varsti jälle. Olge tublid. Ciao!